Moja, czy mój płacz nie wzrusza cię? Czy twe serce jest tak twa... O, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry telewizorku chyba. Pora już zaczynać. Już dzieciaki uśmiechnięte, już wesoła każda mina. Jedyneczka, jedyneczka, błysk słoneczka w pochmurny dzień. Gilotyneczka, gilotyneczka, smaczna jak malinowy krem. O kurde, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry Alicja, dzień dobry Joanna, dzień dobry Emmet, dzień dobry Wojtek Łukasz, dzień dobry Hrabio Niczego, dzień dobry XXC, dzień dobry Michał Tomasik, Michał Tomasik, Michał Tomasik, ten Michał Tomasik. Kurde, jest 3 minuty przed startem. Tak po prostu wybiegłem z wyciskania pryszcza w łazience, wybiegłem i od razu włączyłem stream, a tu jest 3 minuty przed. A mam super żarty mam przygotowane, a nie chciałbym się z nimi wystrzelać przed godziną 8. Więc nie wiem, co będziemy robili przez najbliższe 3 minuty. Słuchajcie, przez najbliższe 3 minuty myślę, że mogę coś jeszcze zaśpiewać. O miła moja, czy mój płacz nie wzrusza cię? Czy twe serce jest tak twarde, że opuszczasz teraz mnie? O, zacznij od nie super żartów. Jak Jan Pietrzak, co? Jan Pietrzak, żeby Polska... Dzień dobry Radimira, dzień dobry Aro, dzień dobry Pączek the Boss. Żeby Polska była Polską, żeby Polska, że kawiarenki, Widzisz, Emmet, mówisz masz, to jest lepsze niż koncert życzeń, to jest lepsze niż telewizja, to jest video, songwriting, singing on demand. Nie piłem jeszcze kawy dzisiaj w ogóle, słuchajcie. Kawalerki, Przypomniał mi się program Jajo z TVP, Studio Jajo z Rychem Makowskim, który był też wspominany wczoraj i który bronił Rycha Makowskiego. Dzień dobry, Bonaventura. Dzień dobry, Zieleti. Radimira, powodzenia. Czekajcie, bo widzę, że tutaj czat z moją mordą się koliduje. O, cyk, cyk. I teraz już nie powinien kolidować, I guess. Cyk, tu przesuniemy. W locie na żywo zmiany. O, teraz dobrze. Tętno pulsu, to jest tętno pulsu, dokładnie. Dzień dobry Pazuzu. Kawalerki, kawalerki, Małe tak, żeś zaledwie wszedł do łóżka, a jednocześnie jesteś w kuchni. Kawalerki, Radimira jeszcze nie, ale kawiarenki, siema Andrzej. Drogie tak, że gdy kredyt wszedł, spłacasz go aż po kres. Kawalerki, Czy jest już 8? Jest już 8, zajebiście, mogę przestać śpiewać, mogę przywitać się z wami jeszcze raz. Dzień dobry osoby. I nie mam po co iść, jeśli ciebie nie O nie mogę tego śpiewać, bo tego się nie pozbędę z głowy potem. Jachim W, siema. Nie oglądamy dzisiaj, Radimira, twoich animek, ale myślę, że dzisiejszy stream ci to wynagrodzi. Tak myślę, słuchaj, ale to będą takie... taki niespodziewany obrót wydarzeń przyjmie dzisiejszy stream. Nie chciałbym tutaj spoilerować za bardzo, ale myślę, że do tej co najmniej 9 warto zostać. Tak mi się wydaje, słuchajcie, tak mi się wydaje. Siema Piotr.
Siema, siema, siema. Zawsze o tej porze. Co ja próbuję wpisać? Co ja próbuję wpisać na klawiaturze na drugim kompie? Powiedzcie mi. Co ja próbuję wpisać? Twitch próbuję wpisać. Twitch próbuję wpisać. Dobrze, dobrze. Słuchajcie, a żebyśmy mieli jeszcze lepszy humor dzisiaj, żebyście wy mieli co najmniej w połowie tak dobry humor jak ja, w połowie co najmniej, co najmniej, to zaczniemy. Wiecie od czego zaczniemy? Słuchajcie, zaczniemy. Siema Michał. Słuchajcie, zaczniemy od oglądania telewizji Republika. Siema Dominik Szopa, który jest z nami pierwszy raz na czas. Nie czuję, że rymuję, ale to nie ja, to Dominik. Słuchajcie, zaczniemy. Słuchajcie, czemu tylko 7 lajków na streamie, pyta Awatar DM. No właśnie, ja się pytam, słuchajcie, czemu jest tylko 7 lajków na streamie. Słuchajcie, ostatnio, siema Kacper, ostatnio takim wiralem było jak chłop z telewizji Republika, ten sam, który, siema Tomuś, ten sam, który ma chyba wyrok sądowy za produkcję narkotyków twardych. Radosław Langner, wyklęty, powstań ludu ziemi, powstańcie, których dręczy głód. Przyprowadzał wywiady z ludźmi protestującymi pod TVP i zagadał do jakichś młodych ludzi, a ci młodzi ludzie zaczęli mówić nieprawomyślne rzeczy, że TVP, no to, ale bardzo grzecznie mówili nieprawomyślne rzeczy. Nieprawomyślne rzeczy, bardzo grzecznie mówili o tym, że no TVP to tak przez 8 lat to nie za bardzo, no nie? I że w sumie Donald Tusk to jest normalny człowiek, ale tak samo jak Macierewicz czy Kaczyński. No i tam ten pan z telewizji Republika o, siema Marysia, wiesz co? A ja cię wzywałem publicznie na czacie. Nie wyzywałem, tylko wzywałem. Więc chcę, żebyś wiedziała, że było tutaj tęsknione. Radimira, lubię słowo sklep w wielu językach. Słowiańskich brzmi tak samo, a znaczy zupełnie innego. Polski wiadomo, rosyjski grób, czeski piwnica. Nawelicz, on się tak nazywa jakoś tak, ale słuchajcie, no i ta młodzież była nieprawomyślna, no nie? I on się zaczął tam strasznie gubić prowadząc ten wywiad. Ale to chuj. To chuj. Dzisiaj zobaczyłem, dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj zobaczyłem to, słuchajcie, Telewizja Republika transmituje protesty nadal w profesjonalny sposób i z tyłu całują się dwie dziewczyny, no nie, młode. I zobaczcie, co się tam dzieje. Zobaczcie, co się tam dzieje. To jest niesamowite. Od właśnie takich rządów, jakich są teraz bezprawia. Szanowni Państwo, jak myślicie, czy takie wsparcie dla legalnego prezesa telewizji publicznej oraz dziennikarzy dla wolności słowa jest dzisiaj ważne? Nie za bardzo słyszę tutaj, co się dzieje, bo tu tak teraz jest olbrzymi hałas i nie za bardzo zrozumiałem pytania. Od właśnie takich... Zasłonili je flagą. Pokaż jeszcze raz. Już pokazuję jeszcze raz, słuchaj, Zasłonili je flagą Polski. Takich rządów, jakich są teraz bezprawia. Szanowni Państwo, jak myślicie, czy takie wsparcie dla legalnego prezesa telewizji publicznej oraz dziennikarzy dla wolności słowa jest dzisiaj ważne? Nie za bardzo słyszę tutaj, co się dzieje, bo tu tak teraz jest olbrzymi hałas i nie za bardzo zrozumiałem pytania. Polska. Słuchajcie, ja mam nadzieję,
kurde. Mam nadzieję, że wymiar symboliczny to ma, mówi Michał Tomasik. No ma. Ja mam nadzieję, że trollowanie protestów i relacji z protestów przez młodych ludzi tych protestów będzie jakąś nową świecką tradycją. Nowym TikTokowym challenge'em, nowym trendem, wiralem, nowym sprytnie z tą flagą musisz przyznać. No, chytry, telewizyjny wybieg. To jest telewizja. Awatar DM mówi, kurde, postępowa ta Republika. No przypominam, że właśnie na antenie telewizji Republika Jan Pietrzak wygłaszał wczoraj swoje obrzydliwe statementy, żarty. Kubek może być. Aczkolwiek, no, on też nie jest jakiś spoko, ale jak się mu nie przyglądać, to tego nie widać. Gosia Książek, ale jak będziemy trollować, to sobie więcej policzą uczestników. Słuchajcie, właśnie, przez wczorajszy stream ja myślę, że ja teraz codziennie, siema Mateusz, Devan Kevan, co robimy pod flagą. Belial pyta, czy ten pan redaktor to nie po wyrokach jest. No to właśnie ten tamten, nie ten z tego filmiku, chyba tylko ten tamten. Słuchajcie, tutaj pojawia się, zanim przejdę jeszcze do ważnej rzeczy, muszę odnieść się do komentarzów, kurwa Wojtek, komentarzy Radimiri Lewakow, że o słowie sklep i słowie piwnica, że słuchaj, moi dziadkowie, jak mieli piwnicę, to nazywali ją sklep. Ale też, siema Arturo, siema Krzysztof, ale też nie była to piwnica typu takiego, jak my rozumiemy. To była piwnica, która była zupełnie osobnym budynkiem i miała taki daszek wielkości namiotu i tam była wybetonowana podłoga i w tej podłodze był otwór i się wchodziło tam pod ziemię. I dlatego to był sklep, bo składał się głównie ze sklepienia, no nie? Tomuś W. pyta, jak streamy wpływają na zasięgi kanału. No powiem Ci, że na razie na bazie ostatniego filmiku powiem Ci, że nie ma jakiejś dużej różnicy jak na razie, a i po samych streamach no też nie jest to, jest to raczej stała niż jakaś wzrostowa tendencja, no nie? Ale no zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, damy trochę czasu tej formule i zobaczymy jak to będzie. Zwykły gość, skończyłem wczorajszego żubra i już kolejny. Człowiek nie śpi. Słuchajcie, przez wczorajszy stream ja będę czuł się chyba codziennie zobowiązany, żeby zaczynać każdy poranek i każdy dzień od mówienia o tym, jakim śmieciuchem i paparuchem jest Jan Pietrzak. I mam dzisiaj przykład tego. Słuchajcie, WP przypomniało wczoraj, Wirtualna Polska przypomniała wczoraj o takiej rzeczy. Powiedzcie mi, czy wy wiedzieliście, że Jan Pietrzak ma swoją fundację? Bo oczywiście, że ma swoją fundację. Oczywiście, że tak. Czy fundacja nazywa się Towarzystwo Patriotyczne? No oczywiście, że patriotyczne, no bo jakie, kurwa? Czy ma się nazywać Towarzystwo PZPR-owskie, dlatego że przez większość życia Jan Pietrzak należał do partii PZPR? No nie wiem, czy większość życia, ale na pewno należał. Słuchajcie, kurwa. I czy Jan Pietrzak przytulał grube hajsy? Czy Jan Pietrzak przytulał grube hajsy od Funduszu Patriotycznego? No oczywiście, że tak. Oczywiście, że Jan Pietrzak ma fundację. Oczywiście, że jest to fundacja patriotyczna. Oczywiście, że jest to
klub prawicowych chłopów walących sobie konia za wasze pieniądze. Walących sobie konia, bo ta fundacja zajmuje się dwiema rzeczami. Organizowaniem koncertów Jana Pietrzaka. Słuchajcie, w ogóle wiecie co? Wejdziemy na jej stronę. Towarzystwo Patriotyczne. Proszę bardzo. Dzień dobry, Mat. Wybaczam spóźnienie i pomylenie dzika z żubrem. Słuchajcie, nie dość. Ta fundacja zajmuje się dwiema rzeczami. Koncertami Jana Pietrzaka i przyznawaniem nagród, żeby Polska była Polską. O, jednak Joanna Alabaster, ja myślę, że walą sobie konia i to wzajemnie, bo zobacz, laureaci nagrody, żeby Polska była Polską, proszę bardzo, Czarnek, Rachoń, tu jakieś chuje, muje, dzikie węże, takie JPEGi pamiątkowe sobie wręczają. Dziękuję Ci, Polsko, trasa koncertowa trwa, proszę bardzo, Jan Pietrzak. Jan Pietrzak w jubileuszowym programie, na który składają się utwory dotyczące ostatnich kilkudziesięciu lat polskiej historii i ironii. Co? Kilkudziesięciu lat polskiej historii i ironii? Czy oni też sprawdzają, ilu było Polaków w serialach Netflixa? Nie. Chłop, który sprawdzał, ilu było Polaków w serialach Netflixa, jest teraz prezesem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Siema, Maciek. Słuchajcie, dziękuję Ci, Polsko, Jan Pietrzak i przyjaciele. Jan Pietrzak Forever, koncerty w czerwcowe środy, tłumy na koncercie w kwietniu w Warszawie. Wygląda trochę jak taka akademia szkolna. No ale tak, no dziękuję Ci, Polsko, dziękuję Ci, Polsko. Koncerty Jana Pietrzaka 23, Andrzej Gwiazda, laureatem nagrody Jana Pietrzaka. Nagroda Jana Pietrzaka, imienia Jana Pietrzaka, laureatem zostaje Jan Pietrzak. Słuchajcie, WP przypomniała dzisiaj, że Fundacja Towarzystwo Patriotyczne na czele z Janem Pietrzakiem zarządów PiS przeżywała finansowy... Co? Steam nagrodził Starfielda za najbardziej innowacyjną rozgrywkę? Ja pierdolę. Chodzisz. Super gra, chodzisz. Finansowy rozkwit. Dotacje otrzymywała m.in. od instytucji państwowych i podmiotów związanych ze spółkami Skarbu Państwa, bo oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Pietrzak, znany z sympatii do poprzedniej władzy, powołał do życia Towarzystwo Patriotyczne, fundację, której zadaniem było promowanie wartości patriotycznych w życiu publicznym, szczególnie w sferze kultury. Słuchajcie, ja zawsze myślałem, znaczy przez ostatnie 8 lat, myślałem sobie, że potrącił kobietę na przejściu, a to jakaś marihuana. Co jest? Kurwa. Co jest? Co jest? Marihuana i pistolet. Potrącił kobietę na przejściu, wszystko nagrały kamery. Kobieta była uzbrojona w pistolet i upalona blantami. A chłop był wyposażony w drugi pistolet. Nieważne. Słuchajcie, zastanawiałem się nad tym, że kurde, może by założyć fundację, może by założyć jakąś fundację, napisać sobie na jej stronie jakieś patriotyczne rzeczy, że patriotyzm, krzewienie patriotyzmu i żeby Polska była Polską. I kurde, i tyle, no nie? I tyle. I zgłosić się gdzieś po pieniądze. Tomuś W. dobrze mówi. Teraz Joanna Schering-Wielgus jest wiceministrą kultury. Urządzilibyśmy sobie studio i streamowali dłużej niż od 8 do 10. Wiesz co? Ja myślę, że ktoś może mi wtedy wygrzebać tweety wypominające Joannie Schering-Wielgus, że oddała psy do schroniska kiedyś. Więc może być ciężko. Potężne siły, słuchajcie, na stronie fundacji czytamy: jest rzeczą smutną, że we wyzwolonej z komunizmu Polsce istnieją potężne siły medialne i polityczne zaciekle zwalczające polską tożsamość. Słuchajcie, to jest kurwa, to jest jak wygenerowane z czata GPT, jeszcze przed istnieniem czata GPT, no nie? Prezesem jest Jan Pietrzak, wiceprezesem jest Rafał Ziemkiewicz. W zarządzie zasiada żona Pietrzaka, w Radzie Społecznej były senator PiS, który od 20 roku stoi na czele Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego. Co to kurwa, jakieś konie? Słuchajcie, moje nowe hobby, oglądanie wideo na wirtualnej Polsce bez dźwięku, randomowych obrazków. Lepsze niż telewizja. Ale
Słuchajcie, już pod koniec 16, czyli na samym początku rządów PiS, fundacja korzystała z dotacji instytucji dysponujących publicznymi pieniędzmi. Jak ujawnił portal Okopress, fundacja otrzymała wtedy 100 000 z Narodowego Centrum Kultury i 400 000 z Fundacji PZU. Co ciekawe, sam artysta bardzo krytycznie wcześniej wypowiadał się o artysta. No w sumie tak, to niech będzie. Niezły z niego artysta. Krytycznie wypowiadał się o finansowaniu rozmaitych imprez i koncertów przez podmioty dysponujące publicznymi pieniędzmi. Ja bardzo popieram swobodę dla artystów. Tylko za swoje pieniądze, a za moje nie, bo ja całe życie jestem artystą. Od 55 lat utrzymuję się wyłącznie z pieniędzy, które zbieram od publiczności. W życiu żadnego funduszu nie dostałem od żadnego samorządu i budżetu, nigdy. Mówił w 16 roku na spotkaniu warszawskiego klubu Ronina Jan Pietrzak. Co to jest warszawski klub Ronina, kurwa? Warszawski klub Ronina. Czy ja to wczoraj sprawdzałem? Chyba to sprawdzałem wczoraj. Bo miałem taką myśl, że jak się tam nie napierdalają katanami, to będę zawiedziony. Józef Orzeł, klub Ronina. Czy Ukraina rozegrała Polskę? Aha. Kolejna prawicowa ekipa, w której chłopy walą sobie konia. Łukasz Warzecha, Ziemkiewicz, Stanisław Janecki, Lichocka, Piotr Skwieciński, Michał Karnowski. Twórcami klubu byli Józef Orzeł i Rafał Ziemkiewicz. Nazwa klubu odwoływać się miała do tradycji japońskiej rycerza słusznej sprawy, nie znajdującego żadnego wodza, któremu warto byłoby służyć. Czyli prawicowy klub prawicowych chłopów biorących państwowe pieniądze z dotacji i walących sobie konia do tego, jacy są niezależni. Kurwa mać. Kurwa. Dlaczego? Fundacja PZU hojna dla Pietrzaka. Proszę bardzo, suma obu dotacji, którą Towarzystwo Patriotyczne dostało z Fundacji PZU i Narodowego Centrum Kultury, przewyższało budżety z wcześniejszych lat fundacji. W latach 2016-2020 Fundacja Jana Pietrzaka otrzymała od Fundacji PZU ponad 1 000 000 złotych. Zewłok mówi, że Ronin to nawet nie jest ta definicja. Ale ekipę żeście zmontowali. Ekipę totalnych patriotów, kurczę. No i oczywiście, że jest fundusz patriotyczny w tym wszystkim. Oczywiście, który dotował rządowe pieniądze na cykl koncertów Jana Pietrzaka. Kurwa mać. Jak dobrze jest wchodzić władzy w dupę, co? Fundacja przez lata zabiegała o budowę łuku triumfalnego pomnika Bitwy Warszawskiej. Słuchajcie, my też musimy o coś zabiegać. Założymy fundację i będziemy o coś zabiegać. Tylko że teraz już patriotyzm nie będzie aż tak w modzie, tylko bardziej, kurde, nie wiem, uśmiech Europa, orzeł z czekolady. W tych klimatach trzeba pozabiegać o coś. Z tym zabieganiem to jest w ogóle takie trochę chcemy aby. Słuchajcie, z mojego okręgu startował do Sejmu poseł Zieliński z PiS. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Kiedyś był wiceministrem edukacji chyba, może nawet ministrem. Zawsze się dostawał, nie wiem, czy się teraz dostał. I wisiały plakaty w tej kampanii wyborczej najpierw o jakiejś autostradzie, a potem zostały zmienione na plakaty autostrada jakaś tam dla jakiegoś tam regionu. Zabiegałem o to. Czyli już nawet nie chwalili się swoimi sukcesami, tylko że zabiegał o to. No słuchajcie, ja też zabiegałem o różne rzeczy, no nie? Grzegorz Szopiński. Tak 10 lat temu Pietrzak wystąpił na Ochlejskim spędzie pod remizą w mojej rodzinnej wsi. 1000 mieszkańców. Faktycznie musiał mieć ciężko. No właśnie, a wystarczyło założyć fundację. Słuchajcie, Jan Pietrzak mógłby być takim coachem sukcesu. Kiedyś grałem na pijackich spędach dla 1000 osób pod remizą. Ale od kiedy założyłem fundację, wszystko się zmieniło. Słuchajcie, wstawaj wcześniej, zakładaj fundację. Na stronę, to też ciekawe, zabiegała o budowę łuku triumfalnego pomnika Bitwy Warszawskiej. Na stronie podmiotu organizowana była zbiórka finansowa w postaci cegiełek. Według Pietrzaka najlepszym pomysłem była budowa łuku łączącego 2 brzegi Wisły. Pomysłu jednak nie zrealizowano. Na stronach internetowych fundacji niektórzy z wpłacających dopytują nadal, ile zebrano pieniędzy i co z budową pomnika. Trochę taki
ryzyk z tego wychodzi. Aczkolwiek nie wiem na jakich stronach internetowych fundacji, zakładam, że pewnie w mediach społecznościowych, bo na stronie Fundacji Towarzystwa Patriotycznego nawet obrazki są nieklikalne, więc wątpię, żeby ktoś tam był w stanie coś napisać. Dźwiedziu, ja też zabiegałem się. No tak, i towarzystwo przyznawało nagrody, żeby Polska była Polską. Ich pomysłodawcą był osobiście Pietrzak. Był też pomysłodawcą łuku triumfalnego. Taki pomysłowy pan z naszego Jana Pietrzaka, słuchajcie. Kącik informacyjny. Ronin to był bardziej zhańbiony samuraj, który po śmierci swojego pana nie popełniał seppuku jak powinien, zrywał więzy z klanem i rodziną i snuł się po Japonii. I rąbał drzewo kataną, jak w 7 samurajach. Po prawej stronie, mówi Tomuś, 1 człowiek to 5 fundacji, a na lewicy jak w lesie. Więc tak, to był kącik ciekawostka o Janie Pietrzaku na dzisiaj. Agiot, ja się zdziwiam, że on żyje. Nadróbmy trochę czata, słuchajcie. Wojtek Gasparowicz nazwali Ronin, bo husaria była zajęta akurat. Emmet, tam Michalkiewicz i Sommer bywali często. Zero zdziwienia. W ogóle jest oburzonko, słuszne, podkreślam, słuszne na Pietrzaka. Zaangażowana prokuratura, etc. Pytanie, czy cokolwiek to zmieni, bo właśnie Michalkiewicz, wspomniany tutaj przez Emmeta, bądź Emmet na czacie, no też teoretycznie jest skompromitowany, no nie? To jest człowiek, który nazywał ofiary gwałtów kurwami. Nie ofiary gwałtów, przepraszam, chyba ofiary, no jednak gwałtów, ofiary kościelnej pedofilii. I to jest chłop, który właśnie zakłada nową partię z Korwinem. I raczej nie beknął nigdy za te swoje, ale tutaj mam syfa na mordzie, raczej nie beknął nigdy za te swoje haniebne słowa. Czy Pietrzak beknie? Nie wiem, słuchajcie, no było wczoraj dużo głosów oburzenia, ale to były takie głosy, znaczy, nie mówię, że wszystkie, ale trafiałem na takie głosy oburzenia typu moralna zgnilizna. I oczywiście to jest słuszny głos oburzenia, ale słowa o tym, że to jest moralna zgnilizna, to są słowa nie mówiące nic. To jest takie oburzenie dla oburzenia, takie dekorum, takie coś, takie słowa, z których nic nie wynika, słowa, które wypada powiedzieć. A przypominam, że podobny klimat nieraz wyziera również ze środowisk, które teraz są oburzone. Wystarczy przypomnieć chociażby antyimigrancki spot Donalda Tuska, czy antyimigranckie 2 spoty Donalda Tuska, które wpisywały się dosłownie w antyimigrancką retorykę PiS-u. Kurde, ten czat to muszę przesunąć jednak jeszcze. O tak. O, teraz będzie gituwa fest. No więc tak, kurde, ci, którzy teraz są zajęci moralnym oburzeniem, nie, moralne oburzenie, moralna zgnilizna. Co z tego wynika? Nic z tego nie wynika. Nikt nie zwraca uwagi, że to jest nagonka na ludzi i szczucie na mniejszości. Znaczy pewnie ktoś zwraca, ale jednak nie to są najważniejsze głosy. Awatar DM podkreśla i ja podkreślam za nim, że spóźnieni są proszeni o lajki na streamie. Potwierdzam, są proszeni. Są proszeni. Słuchajcie, jesteście proszeni o lajki na streamie. To jest ważna rzecz, a ja o niej zapominam. Ale nie jest to pierwsza ważna rzecz, o której zapominam. Ania Nowicka, żeby tak od rana z grubej rury. Bartłomiej Sztrus z Pietrzaka, taki artysta jak ze mnie anarchista. Ciekawe, czy Rachoń zbiedniał po zobaczeniu swojej wypłaty z TV Republika, mówi Radimir Lewakow. Szefo, dzień dobry, dziś prawie nie zaspałem, siema. Pankrok Polska mówi, że gromada gwiazd to po czesku chwest do kupa.
Pa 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 Skorsoriusz. O kurde, widzę, że robisz deep dive'a Prawackiego. No właśnie, to wcale nie jest deep dive, no nie? To wcale nie jest deep dive. Kurde, znowu muszę poprzesuwać jeszcze. To nie jest deep dive, to jest właśnie bardzo płytki dive moim zdaniem. Bardzo, bardzo płyciutki. Przypominam, że mówimy o miejscach, w których obracają się Ziemkiewicze i Pietrzaki. To są głównie celebryci poprzedniej władzy, więc to nie jest jakaś głęboka królicza nora. I to jest najgorsze w tym wszystkim. To jest najgorsze w tym wszystkim, że to nawet nie jest deep dive. Marcin Tiutunik, jeszcze parę dobrych słów o państwie Izrael, a pani Żukowska uczynicie bogatym. No właśnie, rozumiem, że to odniesienie do Joanny Schering-Wielgus. No właśnie, widzicie, gdybym chciał, żeby nazywano mnie dziennikarzem, to ja bym był tym niepokornym, tym niechodzącym na pasku władzy, tym, któremu z każdym nie po drodze, tym, który mówi wam prawdę. Antyestablishmentowym, aż gardło mnie antyestablishmentowało się. Żeby Polska była Polską. Nadrabiamy trochę czata i zaraz przejdziemy do Dziwiedziu Dziadzia. Dużo tu wzajemnego walenia konia. Tak, mamy dzisiaj dzień wzajemnego walenia konia. Radimira, w ogóle jakie to piękne, typowa polska tradycja, do tego łącząca kolonialną tradycję białego Europejczyka. W czasach szlacheckich podpierdalali modę turecką. Najbardziej polska husaria była miszmaszem kilku kultur. A teraz klub Ronina, bo klub gołoty, szlachcica bez ziemi brzmi chujowo. Celne. Zieleti, a może ten związek wyznaniowy i potem fundację pod ten związek zbudować, albo na odwrót. Nie wiem w sumie od czego lepiej zacząć. Właśnie, zgadzam się. To znaczy też nie wiem od czego zacząć. Może teraz, kiedy zmieniła się władza, będzie łatwiej założyć związek wyznaniowy jakiś, ponieważ no wiem, że już Donald Tusk coś gdzieś opowiadał, że ten fundusz kościelny to jest nie tylko na Kościół katolicki i że coś wspominał o jakimś małym odłamie jakiejś wiary i że trzeba im pomóc, żeby przetrwali. Nie trzeba i nikomu pomagać, żeby przetrwał. Niech sobie wierzą w Boga i swojego i niech się dobrze bawią. Mogą sobie nawet wzajemnie walić konia, jak chcą, byle nie angażowali w to dzieci. Ale jak już rozdają, no to może powinniśmy założyć ten związek wyznaniowy. Marysia, ja czasem muszę pracować z klientami, którzy prowadzą fundację. Oni są tacy śmieszni, bo 20 razy w jednym zdaniu powiedzą, że prowadzą fundację. Czyli fundacja nowym weganizmem. Fundacja nowym... Jak się nazywa ten sport taki, co się uprawia na siłowni? Jak się nazywa ten sport, co się uprawia na siłowni? Co kiedyś był... Crossfit. Wprowadzenie fundacji nowym crossfitem. Właśnie, dziękuję Łukasz. Crossfit. Dzień dobry. I studiowaniem prawa. Dzień dobry. Jestem weganinem studiującym prawo, uprawiającym crossfit. I mam własną fundację. Tomuś jak budowali tamtą trasę, to może nie zabiegałem, ale przeszkadzałem. Też mam w tym udział. No właśnie. AGJ. Ja się zdziwiłem, że on żyje. Grzegorz Szopiński. Errata, wieś ma 1000 osób. Spętny był nie wiem na ile. Tak, to już było, że nie mamy instytucji. Crossfit. Dziękuję za podpowiedzi. Crossfit. A i używam Archa. No właśnie. No właśnie. Tu mamy kącik informacyjny. Ronin był często takim żołnierzem wyklętym, co przegrał wojnę i teraz wsie okradał. Dobrze. Michalkiewicz, czy Michałkiewicz on się nazywa. Pamiętam, że zebrał na mieszkanie, mówi Pączek the Boss.
Radimira Lewakow, tymczasem Norbi grający na dniach Agrestu. Ale widzisz, Norbi też został kimś za nowej władzy. Prowadził tyle turniej, jeden, potem drugi. Radosław Langner. Był taki śmieszny czas przed wyborami 2015, że każdy dziennikarz, który potem był po stronie PiS-u, miał tendencję do określania się jako niepokorny albo niezależny. Krótko to trwało i było śmieszne. Pamiętam, że miałem wtedy taki kurde dysonans poznawczy dziwny, że miałem takie nieodparte wrażenie, że właśnie jest przejmowane jakieś pojęcie, no nie? I to było takie dziwne uczucie bardzo. Jan Malawski. Wątpię, żeby beknęli, rozumiem. Takie osoby jak Pietrzak czy Braun tworzą właśnie w ten sposób kapitał polityczny, coś w stylu Trumpa. No tak, i tak jak robi teraz cały PiS i cała TVP na bazie przejmowania TVP przez PO, no nie? Dobrze mówisz, Marcin, że Związek Wyznaniowy, żeby nas wsparli, bo nie mamy na narzędzia do liturgii. I nasze narzędzia do liturgii muszą być złote i drogie, bo taki jest nasz Bóg właśnie. Złoty i drogi. Czy jacyś lewicowi piosenkarze u nas poza Marylą? Podobno Jan Klosia, ale tylko na memach. A czemu wczoraj byłam wzywana, pyta Marysia, bo zanim nadrobię streama, temu nie trochę czasu. No byłaś wzywana, bo cię nie było, no. AGOT, ja to myślę, że One Hit Wonder sprzed kilkudziesięciu lat nie musi być promowany. To nie gwiazda poziomu Rodowicz. Odciąć kasę dla fundacji. Może też niech ich skarbówka przetrzepie i o nim zapomnieć. Zgadzam się. Zgadzam się. Związek Wyznaniowy Wschodzącego Słońca Wschodu Jarosława Kaczyńskiego. Ale teraz dla dotacji będziesz musiał w fundacji mieć mniej kościoła. Nie wcale, tylko mniej, a więcej neoliberalizmu. Słuchaj, to się nie wyklucza. Ja myślę, że neoliberalizm połączony z kościołem to jest coś, co byłoby siema Kimer, co byłoby jak najbardziej pożądane i promowane przez nową władzę. Słuchajcie. O, kurde. Zapowietrzyłem się. Pół godziny krzyczałem o Janie Pietrzaku. Myślę, że czuję, że odkupiłem swoje ewentualne winy z wczoraj. Aczkolwiek jestem całkowicie niewinny. Kościół Króla Złotego, Kościół Złotego Cielca. Słuchajcie, który mamy dzisiaj stycznia. Który mamy dzisiaj stycznia? Dzisiaj mamy stycznia 3. Dzisiaj mamy stycznia 3 i słuchajcie, jak część z was wie, a część z was być może nie wie, ja jestem osobą w ogóle nie pijącą alkoholu. I bardzo mnie cieszyło na przykład to w Nowy Rok, że nie miałem kaca. A gdybym pił alkohol w Nowy Rok, w Sylwestra, to prawdopodobnie miałbym tego kaca do dzisiaj. Bo jedną z rzeczy, które sprawiły, że przestałem pić alkohol, było właśnie to, że te kace stały się już takie kurwa nieznośne, długie i ciężkie, jak rządy Zjednoczonej Prawicy. I Radimira, myślałem jakby napisać nową interpretację Biblii i wyjebać wszystkie chujowe fragmenty, czyli w sumie zostałoby 10 stron, przynajmniej każdy by przeczytał. No i byśmy byli trochę jak świadkowie Jehowy. Gdy Michał Tomasik, ja nie piję alkoholu, a i tak mam kaca co rano. I słuchajcie, większość z was pewnie, albo przynajmniej część z was pewnie spożywała alkohol w Sylwestra. Część z was spożywa alkohol w ogóle. I słuchajcie, ja nie chcę wam mówić, że źle żyjecie, czy coś, no nie? Jakby każdy żyje jak chce, róbcie co chcecie z życiem. Natomiast, słuchajcie, ja bym chciał przede wszystkim, wiecie co zrobić? Znaleźć komentarz pana Kwiaciary. Dzień dobry, żubr, pozdrawiam spod koca chory, dlatego proszę o modlitwę. W imieniu Pana Boga Wszechmogącego i Kościoła
kopytka osiołka Jezusowego. Modlę się za Ciebie, za wstawiennictwem Jana Pawła Żółtego. Czy ja bym chciał przejąć władzę nad światem? Nie, bo nie mam głowy do takich pierdół. Siema Roszyński. Chciałbym przede wszystkim trochę zrehabilitować Okopres, bo ostatnio jebaliśmy po Okopres, w zasadzie po artykule Krzysztofa Boczka, nie mylić z Arnoldem Boczkiem, po artykule, który był pełen półprawd, jakichś takich niedopowiedzianych opinii, nie brak opinii, że był pełen powoływania się na anonimowe źródła. Tych anonimowych źródeł było tyle, że tekst ten był na nich oparty. Natomiast dzisiaj chciałbym, żebyśmy w ramach drobnej rehabilitacji weszli sobie na stronę Okopres i przeczytali artykuł. Nie wiem, czy zdążymy cały, ale chciałbym, żebyśmy rzucili okiem na artykuł oparty w całości na badaniach. I to jest artykuł, co do którego mógłbym zacząć takim wstępem, że słuchajcie, nie mam dobrych wieści. Nie mam dobrych wieści. Okazuje się, że nie ma zdrowych ilości alkoholu. Nie ma zdrowych ilości alkoholu. Taki słuchajcie, cwańcyk. Kiedyś właśnie pokutowało takie obiegowe przekonanie, że trochę to zdrowo, no nie? Że trochę to zdrowo, że lampkę wina do obiadku to zdrowo, że piwko do obiadku to zdrowo, no nie? Że generalnie spoko, że są sytuacje, gdzie w zasadzie to nawet dla zdrowotności powinno się dupnąć. Tak, dokładnie. Obiegowe przekonanie, że lampka czerwonego wina dobra na serce, mówi Roszyński. I tutaj nawet pan, którego też warto wymienić z nazwiska, a nie tylko Krzysztofa Boczka, pan Sławomir Zagórski, nawet wspomina, skąd się to wzięło. A wzięło się to stąd, że była taka obserwacja, słuchajcie, że Francuzi jedli tłusto, czyli te sery sobie jedli i mięcho. I słuchajcie, nie chorowali na choroby serca. I na tej podstawie wzięła się ta obiegowa opinia, że troszkę to można i troszkę to jest zdrowo. Natomiast no, tam później też okazuje się, że może i nie chorowali na choroby serca, ale za to mieli popsute wątroby. W ogóle słuchajcie, jest coś takiego w Polsce, nie wiem, czy u was też to funkcjonowało albo funkcjonuje, jak wódka z pieprzem. Było coś takiego u was? Łukasz mówi, Rebecca Watson na YouTube ma film o tych badaniach pokazujących, że zdrowo jebnąć kielonka czasem zupełnym przypadkiem są sponsorowane przez przemysł kacogenny. No tutaj też w tym artykule się wątek pojawia, że duża część tych badań była sponsorowana. Emmet mówi, że czerwone wino ma jakieś pozytywne efekty, ale chodzi o winogrona, a nie alkohol. Też nie do końca, no znaczy winogrona może mają, ale generalnie wśród badań wymienionych w tym artykule jest jedno, o którym później wspomnę, które pokazuje, że być może minimalna ilość tam czerwonego wina po 40 może być pożyteczna, ale później są też inne badania, które to negują, więc różnie to wygląda, znaczy źle to wygląda, a nie różnie. I słuchajcie, właśnie, i ta wódka z pieprzem, no nie? Ja do dzisiaj nie wiem, czy wódka z pieprzem teoretycznie miała być lekiem na przeziębienie, na grypę, na gardło i czy jednak na żołądek. Więc po prostu wódka z pieprzem, tak jak pisze Ania Nowicka, magicznym eliksirem leczącym wszystkie dolegliwości.
Marysia Malczewska, wyglądamy jakbyśmy znali. Nie wiem jak wyglądacie, Marysia. Na czacie tego nie widać. Może... nie będę złośliwy, wiesz? Nie będę złośliwy. Pozwolę sobie nie być złośliwym. Słuchajcie, widzę, że tutaj czaty się ożywiły w temacie rzekomych zdrowotnych alkoholowych koniaczek na uspokojenie, tak jest, dla zdrowotności. Tak w sumie, to jakby być bardzo precyzyjnym, to oddychanie jest niezdrowe, mówi Avatar DM. No słuchaj, tak mówi każdy, na przykład palacz, tak mówi każdy alkoholik wypierający swoje uzależnienie. Można też dodać, że na coś trzeba umrzeć. A oddychanie faktycznie jest niezdrowe, zwłaszcza na przykład w Warszawie zimą. Pamiętam, zima 2018 była szczególna pod tym względem, bo wtedy pracowałem w reklamie i w tym sezonie akurat w reklamie najmodniejsze zrobiło się robienie kampanii społecznych o czystym powietrzu. Bo dosłownie w Warszawie około południa jeszcze była mgła wtedy na mieście. A jak się wychodziło, to się okazywało, że to wcale nie jest mgła. I że ta mgła jebie spalonymi oponami. I że... No cieszyłem się wtedy, że nie mam dzieci, naprawdę. Roszyński mówi, po filmie Michaliny o chlaniu w kampanii rzuciłem alko i fajnie. O, to ciekawe. Tak, że nie mam dzieci, się cieszyłem, bo jakbym miał wysłać dziecko do szkoły w Warszawie w ten kurwa smog, to nie wiem, chyba miałbym no dosłownie wyrzuty sumienia, no nie? Ej, czekaj, coś mi się tutaj. Gosia Książek, albo najgłupsza rzecz, że na wrzody żołądka dobry jest spirytus, bo je wysusza. O do chuja. Wódka z pieprzem lub ziołowe są traktowane jak krople żołądkowe, bez skitu. Balsam pomorski. W końcu balsam, no nie? W końcu balsam. Johannes Bols, ja wyglądam jak na zdjęciu. Ja wyglądam jak z żurnala. Michał Tomasik. Pamiętam jak pierwszy raz kosiłem kosą u babci, bo jej trawa urosła po pastę, odkryłem, że mam alergię i babcia od razu do mnie z kielonem wódki jako odczulacz. Słuchajcie, to jest trochę tak jak na Białorusi Łukaszenko leczył COVID-a, no nie? W pewnym momencie oficjalne zalecenia Ministerstwa Zdrowia, czy jakiegoś odpowiednika Ministerstwa Zdrowia na Białorusi, to było walnąć kielona, wietrzyć mieszkanie i coś tam jeszcze. Bartolomeus jak z Żubrala. Och, Joanna, dziękuję. Słuchajcie, natomiast, w świetle tych badań, najciekawsze jest to, nie wiem, czy ja mam tam pozaznaczane jakieś rzeczy, mam pozaznaczane. Natomiast w świetle tych badań najciekawsze są zalecenia w Polsce. Słuchajcie. W Polsce oficjalne zalecenia Polskiej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych wyglądają tak, że jeżeli pijesz alkohol codziennie, to zachowaj co najmniej 2 dni abstynencji, najlepiej z rzędu, jakbyś mógł. Nie przekraczaj granicy 4 porcji standardowych dziennie. Czyli nie wal więcej niż 2 browary dziennie. Słuchajcie, jak walisz 2 browary dziennie, to jest to jeszcze zdrowe. Według polskich oficjalnych zaleceń, no nie? W ciągu tygodnia nie pij więcej
niż 280 gram czystego alkoholu, czyli 13 półlitrowych butelek piwa. Zaokrąglijmy to do 14, bo to jest alkohol. A alkohol w Polsce zaokrągla się w górę, nie w dół. Więc no dalej jesteśmy przy waleniu 2 butelek piwa dziennie. Pijąc okazjonalnie, nie przekraczaj więcej niż 3,5-litrowe butelki piwa. Słuchajcie, mówiąc jakby wprost, według polskich zaleceń oficjalnych zaleceń z instytucji zwalczającej, rozwiązującej problemy alkoholowe, możesz walić 2 browary dziennie i będzie to zdrowe. Co kraj to inna norma. Jakiś czas temu właśnie w Kanadzie te oficjalne zalecenia odnośnie bezpiecznej ilości wypijanego alkoholu zostały jakoś tam drastycznie zmniejszone. Słuchajcie, no pogadamy sobie o tym jeszcze szerzej po godzinie 9 na pewno. Natomiast no, wniosek z tych wszystkich badań, które są tutaj przytoczone, jest jeden. Zielony, dzień dobry Żubrze, dzień dobry ludzie z czatu. Wniosek z tych badań jest jeden. Nie ma czegoś takiego jak zdrowa dawka alkoholu. Każdy alkohol każdy przyjęty alkohol przez twój organizm jest niezdrowy. Avatar DM, nie bądź okopres. Nie rozumiem, co to znaczy. Łucja 093. Wczoraj odinstalowałem portal Twitter, żeby skupić się na nauce do sesji, więc przez najbliższy miesiąc to ty będziesz moim porannym źródłem informacji o Polsce i o świecie. Kurde, to niedobrze, bo to brzmi jak odpowiedzialność. Emmet, a czy premier Indii w pewnym momencie nie twierdził, że COVID-a można zabić moczem? Nie wiem, czy nie pomylił ci się premier Indii z Remigiuszem Okraską. Melisana Klosterfrau. Ulubione remedium mojej babci, mówi Łukasz. Do stosowania zewnętrznego, wewnętrznego to prawie 70% alkoholu. Czy to jest coś jak Amol, wspomniany właśnie przez pana Kwiaciarę? Amol był o tyle zabawny, że go się stosowało i wewnętrznie, i zewnętrznie, co nie? Avatar DM, to znaczy tak, alkohol w każdej ilości jest niezdrowy, natomiast oprócz tego, że jest niezdrowy, ma wpływ na organizm, który może być przez kogoś pożądany. Oho, karta uległa awarii. Świetnie, wyjebało mi czata, świetnie. Nie nadrobimy czata już teraz. Zajebiście. Dobrze, słuchajcie, dobrze. Gdzie jest okopres zasrane? Oglądamy oglądamy stream Kotem Boilerem, mówi Drakana. Siema Drakana. Bądź też Doktor Arkana, bądź... Chyba tak powinienem czytać, to nie? Doktor Akana, nie Doktor Arkana, Doktor Akana. Zgubiłem wątek. Słuchajcie, wątek jest taki, że ja się lubię powoływać na takie badanie, które było przeprowadzone w 2010 roku. Ale serio, tlen jest szkodliwy dla człowieka, mówi Radimir Lewakow. Nasze komórki, jak wiecie, odnawiają się non-stop i zastępują. Ich zdolność do regeneracji i zastępowania spada, ponieważ życie dajny tlen. Słuchajcie, coś miałem powiedzieć mądrego. Badanie. Badanie w 2010 roku. Opublikowane w naukowym piśmie Lancet. To jest, słuchajcie, podkładka pod to, co mówię, żeby nie było, że sobie wyciągam to z dupy. Badanie, które wzięło pod uwagę szkodliwości alkoholu czysto zdrowotne, czyli wewnętrzne, takie czysto na organizm, jak i może być zarówno Drakana i doktora Kana, dobrze. Jak i również zewnętrzne, czyli społeczne na przykład.
społeczną szkodliwość spożywania alkoholu. No i wyszło wtedy tym naukowcom, słuchajcie, brytyjskim, że, bo to było badanie na społeczeństwie w UK, wyszło tym naukowcom w tym ich badaniu, że alkohol jest jedną z najbardziej szkodliwych substancji, tak wewnętrznie, zdrowotnie. Tam przed nim była chyba tylko heroina, crack i coś jeszcze. Natomiast kiedy wziąć pod uwagę wszystkie czynniki, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, czyli takie zdrowotne, jak i społeczne, i dostępność alkoholu też przede wszystkim, i jego rolę w społeczeństwie, no to niestety alkohol był na pierwszym miejscu, przebijając nawet heroinę, która tak stereotypowo jest tym najgorszym narkotykiem, jaki można sobie aplikować. Marysia Malczewska, skoro jesteśmy na etapie obrażania alkoholu, to kiedy zaczniemy chwalić ziółko? Słuchaj właśnie, Marysia, tutaj Cię zaskoczę, bo o ile zdarzyło mi się spożywać zielsko i o ile jestem zwolennikiem legalizacji być może wszystkiego, tak powiem Ci, że no strasznie nie podoba mi się, jak do legalizacji podchodzi się w Polsce. I o ile jestem za legalizacją wszystkiego, to i jestem za legalizacją marihuany, to nie jestem za legalizacją marihuany w Polsce. Bo jak widzę co roku 20 kwietnia w dzień 4.20, jak podchodzą do tego na przykład politycy lewicy, zresztą mówiłem chyba o tym na streamie całkiem niedawno, no to jest robione zupełnie bez ładu i składu. Nie, to chyba nie jest badanie na Yale. Jak widzę, jak Biedroń, czy ta typiara wywalona ostatnio z lewicy za mobbing, zaczynają wrzucać posty o tym, że zbyt pozytywna, dlatego zakazana. Zbyt pozytywna, dlatego zakazana i w ogóle jest lekiem na wszystko i przestańcie pić wódę, co akurat jest spoko, ale zacznijcie jarać zielsko i chuj. No to mi się wywracają flaki, no nie? Ciągle czekamy na odcinek o polityce trawiarskiej w Urugwaju, mówi Łukasz. Myślę, że trzeba to zrobić. W każdym razie, słuchajcie, no w Urugwaju to zrobiono właśnie tak. Teraz ten segment o Urugwaju, mówi Tomuś dokładnie. No w Urugwaju, mówiąc krótko, otoczono te legalizacje całym szeregiem polityk, no nie? Włącznie z edukacją. I tak jak mówiła tamtejsza minister bodajże zdrowia, no zrobili to w taki sposób, żeby ta marihuana była nudna, a nie zakazana. Była nudna. Bartolomeus mówi dobrze, Polakom trzeba wszystkiego zakazać, najlepszą rzecz zepsują. Plus jest tam dużo regulacji rynkowych, które u nas były uznane za komunizm. Legalizacja u nas, i to na pewno też już mówiłem, u nas będzie jak w Kalifornii, że będziesz miał promocję pod tytułem kup 100 jointów i dostań 100 jointów gratis, bo jest majówka. Avatar DM mówi, faktycznie szlugi były lekarstwem, potem modą, a potem wszedł kapitalizm na pełny. Jestem przekonany, Avatar DM, że za 50 lat będziemy patrzyli na dzisiejsze reklamy alkoholu i spożycie alkoholu, tak jak dzisiaj patrzymy na reklamy i spożycie papierosów 50 lat temu. Czyli widzimy dzisiaj reklamy papierosów sprzed 50 lat i myślimy sobie, kurde, ale kiedyś to było dziwnie. Bartłomiej Sztrus, jestem zdania, że wszystko dla wszystkich, ale z umiarem. Gdybyśmy mieli wyeliminować wszelkie czynniki szkodliwe z życia, to nikt by do pracy nie chodził. No tak, Bartłomiej Sztrus, tylko chodzi o to, że nikt nie chce zabraniać nikomu. Pola, nie zdążyłem na streama, obwiniam kapitalizm. O, widzisz, Pola, nie zdążyłaś na moje poranne rehabilitowanie się za Jana Pietrzaka. Tylko widzisz, Bartłomiej, to nie jest tak, że ktoś chce komuś zakazywać walnąć piwko, no nie? Tylko mamy mnóstwo systemowej roboty związanej z tym, że walenie piwka, 2 piwek, 3 piwek, a zwykle i walenie wody jest domyślnym stanem rzeczy w Polsce, no nie? Kulturowa rola alkoholu i promowanie alkoholu to jest jakaś kurwa porażka. Co roku w okolicach Sylwestra przytaczają się te same inby przez internet. Jest to inba o fajerwerki, o tym, że jebać fajerwerkowców,
Jest to inba o to, że dzieciom sprzedaje się produkt, który nazywa się szampan. I zawsze znajdzie się ktoś, kto jak usłyszy dokładnie to zdanie, że nie powinniśmy sprzedawać dzieciom rzeczy, która nazywa się szampan, to zawsze pojawi się ktoś, kto na to odpowie: kurwa, już zabraniacie ludziom piwko wypić? Robicie z nas patusów? Boże! Dosłownie tą postacią w internecie w tym roku był Siema Reptylian, dzięki Kulfon. Był kurwa lewicowy publicysta, pisarz Ziemowicz Szczerek, no nie? Chłop książki pisze, nie jest w stanie przeczytać zdania ze zrozumieniem, kiedy pojawia się w nim kwestia alkoholu, bo mu odpierdala z wściekłości, bo chcą mu zabronić pić piwko i to jest jego obraza. Nikt nie chce mu niczego zabraniać. Tylko może reklamowanie alkoholu dzieciom, bo tak, to jest reklamowanie. Na tym polega między innymi biznes reklamowy, że wykształca się pewne postawy, żeby hodować sobie klienta od dziecka. Tak działa nie tylko sektor alkoholowy, tak działa sektor bankowy, tak działa sektor, który sprzedaje rodzicom karty kredytowe dla dzieci, żeby już dzieci miały, chociaż żeby już dzieci miały z tym styczność. Chociaż no, sektor bankowy jest nieunikniony, prędzej czy później tak musisz korzystać z banku, no ale wiadomo, lepiej z naszego niż z konkurencji. I tak samo działa sektor suplementów diety, czyli tak zwanych leków bez recepty. Wychowuje sobie klienta od dziecka. Właśnie po to są te reklamy, które są takie same, które wydają się dziwne, których jest tyle, jest ich taki zalew, że masz kojarzyć w ogóle dawanie ci leków gdzieś tam z matczyną troską, no nie? Masz kojarzyć działanie leków z matczyną troską. Masz mieć zinternalizowane to przekonanie, że masz wpierdalać te wszystkie suplementy diety, te wszystkie pigułki bez recepty, a jak cię coś boli, to masz wpierdalać ich jeszcze więcej. Ostatnio jak dość długo byłem w mieszkaniu, gdzie był telewizor i widziałem co jakiś czas reklamę jakiegoś żelu chyba na kolano czy na plecy, gdzie było dwóch chłopów, młody chłop i stary chłop i podnosili coś. Oby nie Jadek zjadł obiadek, no właśnie. I podnosili coś, no nie? I ten młody zaczął troszczyć się o tego starego, czy nie strzeli ci noga, czy tam plecy, no nie? I ten stary mówi: nie interesuj się, coś tam w ogóle, zajmij się sobą. I kurwa, cała reklama była skonstruowana w ten sposób, że masz posmarować, czy tam łyknąć coś przeciwbólowego i mieć w dupie to, że coś ci się połamie, bo nie będzie ci żaden młody mówił, że ty nie dasz rady. Ty kurwa, sam jesteś frajer. Wiecie, takie kurwa odwołanie do toksycznej męskości, jakiejś takiej, że ty teraz musisz pokazać temu młodemu, że ty jeszcze jesteś kurwa w dobrej formie. Więc szybko weź pigułkę przeciwbólową i miej w piździe to. O, dokładnie, to samo, co teraz właśnie widzę na czacie, pisze Pola, że reklamy na trawienie. Co ty kurwa jesz chude mięso? Weź tu pigułkę i wpierdalaj tłuste, no. Nie umrzesz, mordy, nic ci się nie stanie. Dawaj, wpierdalaj. Dawaj, kurwa, żryj, dawaj, wpierdalaj. I wiecie, te statementy o hodowaniu sobie klienta już od wczesnych lat, to są rzeczy, które jak pracujesz w reklamie, padają na spotkaniach wewnętrznych, strategicznych, czy spotkaniach z klientem wprost, no nie? No taka jest strategia działania konkretnej marki, no. Zewłok, ależ dzisiaj ten żuber energiczny. Już potrzebuję wsparcia chyba, bo... Potrzebuję wsparcia. Bo jestem dziś tak energiczny, że kurwa potrzebuję wsparcia, bo padnę. Bartolomeus, nie ma, że boli, dawaj tapsy i wracaj do roboty, dokładnie. Michał Kozłowski. Mamy mega wysoką konsumpcję leków per capita, przecież wystarczy 7 lampek wina do obiadu. Czekajcie chwilkę.
Słuchajcie, a czy było już o myśliwych? Nie wiem, czy zdążymy dzisiaj o myśliwych, ale to dobrze, to dobrze. Bo będę miał o czym gadać jutro, no nie? Będę miał o czym gadać jutro. O, dzień dobry, jaka żyleta, mówi Agi Remea. Siema, trzeba zrobić dżubrowe bingo z tematami, które zawsze trzeba poruszać. No, mam takie tematy, które mnie odpalają, słuchajcie. Radomir Lewakow, jako fundacja proponuję nagrać reklamę leku, który ma puentę, że nie działa, boli mnie brzuch. Weź brzuchoból Max Forte, dzięki. Pomogło? Nie. Słuchajcie, kiedyś była taka opcja, z 10 lat temu ktoś zrobił takiego pranka, taką fejkową kampanię suplementu leków dla dzieci i wysyłał brief do agencji. I chyba tam chodziło o to, że agencje przyjmowały ten brief, a ten brief wyglądał tak, że te leki miały działanie takie no quasi narkotyczne. Ja spróbuję to znaleźć może jutro, może dzisiaj jakoś w międzyczasie się uda. Spróbuję to znaleźć, bo to było kurde dobre. To było kurde dobre, no. Zielony, trzeba zrobić... Aha, bo przeglądarkę zminimalizowałem, dlatego wtedy było tak z dupy. Dobrze. Nie przeszliśmy jeszcze przez ten artykuł, no nie? Siema Nirvana. To ptak, to samolot, nie to latający dzik. Myślę, że o myślistwie się możemy dzisiaj nie wyrobić, słuchajcie, bo znowu Jan Pietrzak zajął miejsce. Kiedy dzik próbuje cię oszukać, pokazując dowód osobisty i błagając o życie. Szczęść Boże, Titus! Szczęść Boże, Titus! Titus! Będę cię nazywał Titus! Titus, kurwa! Słuchajcie, właśnie, w międzyczasie pozwolę sobie powiedzieć, że robiłem wczoraj post, słuchajcie, post o Patronite'ach i wydaje mi się, że mogłem dać weselsze zdjęcie niż smutne zdjęcie. Więc w międzyczasie powiem tylko, że słuchajcie, pamiętajcie o łapkach w górę. O łapkach w górę pod streamem. Kurwa, znowu mi karta uległa awarii. Pamiętajcie o łapkach w górę pod streamem. Pamiętajcie o szerowaniu streama, być może zapisu streama. Być może powinienem w końcu zacząć dodawać jakieś fragmenty streama, żeby było co szerować. Być może w końcu powinienem zacząć robić też jakieś YouTube Shortsy. No jest trochę tych rzeczy, które powinienem dorzucić do mojego repertuaru, a nie myśleć o zakładaniu związku wyznaniowego. Czy mnie widać? Czy mnie widać, czy mnie słychać? Oho. Czekajcie chwilę. Dobrze. Sekundkę. Dobrze. Cyk, dzień dobry. Hej, Dzień dobry, Michalina. Kto A już tutaj mnie się widać, pojawił? Tak, już cię widać, Dobrze. Dajcie znać na czacie, czy słychać,
a przed Państwem Michalina Kobla z kanału Michalina Kobla. Cześć. Michalina, jak się przedstawiać? Czy przedstawiać Cię Michalina Kobla z kanału Michalina Kobla, czy na przykład powiedz mi, że na przykład identyfikujesz się ze słowem dziennikarka i przedstawić Cię jako dziennikarka? Ale Michalina Kobla jest super. Dobrze. Dziennikarka przedstawiam się zawodowo. To tak jak na przykład są służbowe emotki. No. Że ten taki zwykły uśmieszek, nie? No to normalnie używasz go ironicznie, ale w sytuacjach zawodowych używasz go na poważnie. No to tak samo chyba ja mam z dziennikarką. To tak jak z przywitaniem drodzy. I witam. Witam w mailach. Słuchaj Michalina, ty jesteś dzisiaj z nami trochę dlatego, że ja takie mam wrażenie, nie wiem czy słuszne, że alkohol, o którym sobie dzisiaj mówimy i generalnie uzależnienia, to taki trochę twój konik, no nie? Nie wiem czy ci nie obraża takie skojarzenie. Nie, totalnie. Oczywiście, że tak, znaczy no jakby siłą rzeczy, nie? W ogóle zauważyłam, że generalnie gdziekolwiek nie jestem zapraszana do jakichś takich większych mediów, to głównie jako osoba, która chlała i przestała, to wydaje się być moim największym osiągnięciem życiowym. Bo to jest spore osiągnięcie rzeczywiście. No jest, to na pewno. No, trzeba stoczyć sporą batalię ze swoim ego. No ale siłą rzeczy przez to nauczyłam się na pamięć bardzo wielu różnych danych i też toczę non-stop bardzo różne boje. Od razu powiem, że w ogóle jak coś to nie widzę czatu, więc jak będą jakieś pytania, to mi przekazuj, bo Dobrze. od siebie. Właśnie, jakbyście mieli, No. kochani, jakieś pytania, to też proszę się nie krępować na czacie, można zapodawać. Właśnie wspominaliśmy o corocznej sylwestrowej imbie, o szampana dla dzieci. Tak, słuchałam. Ja teraz zaczęłam używać Threads. Nie wiem, czy jesteście zapoznani z tą apką, to jest instagramowy Twitter. I tam się dzieje dokładnie to, co podejrzewam, że będzie się działo, czyli i teraz staram się to powiedzieć tak, żeby to nie było obraźliwe, ale osoby, które wybijają się na Instagramie, to jest bardzo specyficzna grupa, tak samo jak na Twitterze, jednak trzeba mieć trochę inne atrybuty. Tak samo na Instagramie wydaje mi się, że to są... Czy ja mogę powiedzieć bardziej obraźliwie to, co wydaje mi się, że próbujesz powiedzieć nieobraźliwie? Najwyżej mnie poprawisz? No, śmiało. Czyli osoby, które generalnie zajmowały się wyglądaniem, teraz zaczynają zabierać głos. Nie tylko, znaczy, bo wyglądanie to nie jest znowu taka łatwa sprawa. Nie, zgadzam się, To wystarczy popatrzeć na mnie. Nie każdy to potrafi. Chodzi o taką mowę trawę. Aha. Bardzo dużo Instagramowych mowy trawy. To jest takie, które sobie bym mogła stworzyć jakiś taki generator takich postów typu najważniejsze w życiu to być sobą, od kiedy zdałam sobie sprawę, że najistotniejsza jest akceptacja wewnętrzna tego, kim jestem. Od tej pory moje życie jest pasmem nieustających sukcesów. To się da po prostu, myślę, że sztuczna inteligencja by sobie z tym świetnie poradziła. Okej. Sztuczna i niesztuczna. No i nagle te osoby mają dostęp do aplikacji, która przypomina Twitter. Więc po prostu to miejsce jest totalnie zalane jakimś takim coachowskim, takim pseudo-coachowsko-psychologicznymi tejpami. Jacyści trenerzy życia i tak dalej totalnie się w tym znajdują. Jest ekstra. Jest cały czas po prostu jakaś niepopularna opinia, która jest jakąś totalnie popularną opinią albo jakimś stereotypem. To powoduje, że zaczynam chcieć założyć tam konto, a bardzo nie powinienem, bo mam i tak za dużo social mediów. Dobrze, nie zachęcam, ale w każdym razie ja testuję Threads, wrzucając tam jakieś te takie swoje prowokacje z Twittera, typu co uważacie o związku ze sobą innej płci i tak dalej. Już rzuciłam ten testament Polski Walczącej i wrzuciłam też to, co mi nigdy nie zażarło na Twitterze, czyli pytanie o to, dlaczego Piccolo jest ok, a posypanie kreski
udawanego koksu dzieciom nie jest okej. No i okazało się, że bardzo mocno obraziłam uczucia alkoholowe i generalnie, że trwała nagonka na alkohol i lincz. I pojawiło się nawet pytanie o to, ile pieniędzy dostajemy, bo okazało się, że nie jestem jedyną osobą, która o to Piccolo pytała. Pojawiło się pytanie o to, ile dostajemy pieniędzy za szkalowanie Piccolo. Od Jana Śpiewaka. Tak, no bo nie mam pomysłu od kogo innego. A wiesz co mi się przypomniała tylko jedna rzecz. Wiesz co ja ostatnio miałem? Dostałem od znajomej No. cukierki, które były gumą do rzucia w kształcie papierosów. Takie papierosy dla dzieci. Na szczęście jest to mniej popularne niż Piccolo, ale jednak nadal jest. I tam to znaczy była guma do rzucia, ona była owinięta taką bibułką, a między gumą a bibułką było coś w rodzaju cukru pudru. Że jak się wzięło tego papierosa dla dzieci do buzi i się dmuchnęło delikatnie, to się wzbijała taka chmurka pyłu, która wyglądała jak dym papierosowy. Miała go udawać. No to i tak dosyć późno w takim razie miałeś styczność z tym artykułem, bo ja pamiętam w dzieciństwie palenie tych udawanych papierosów i to były czasy, w których wydaje mi się, że można to porównać do tych czasów, które są teraz, czyli jakby my mieliśmy już wiedzę o tym, że no nie ma zdrowej dawki nikotyny, tak jak nie ma zdrowej dawki alkoholu, natomiast to zawsze musi jeszcze jakoś wejść społecznie, musi się zmienić w ogóle habitus. No i w tamtych czasach niby już gdzieś tam w świadomości ludzi było to, że papierosy są bardzo szkodliwe, natomiast nadal wszyscy palili. Ale są w fajne. miejscach też publicznych. No właśnie, więc to nie robiło aż takiego wrażenia. No i dzisiaj to by robiło ogromne wrażenie, no nie bez powodu po prostu to zniknęło z półek, bo to naprawdę było popularne. No i powiedziałeś o tym, że za ileś tam lat będziemy w taki sposób myśleli o alkoholu. Znaczy ja mam taką nadzieję, że tak będzie, aczkolwiek wydaje mi się, że to będzie proces dużo dłuższy. No pewnie tak, bo alkohol ma jednak dużo więcej takich funkcji społecznych i też pewnie bardziej odczuwalne działanie, no nie, też ma tutaj znaczenie. Znaczy tak, znaczy w ogóle nie można, czasem się pojawia, że ludzie porównują uzależnienie od papierosów i cukru do uzależnienia od substancji zmieniających świadomość. To jest bezsensowne porównanie w tym sensie, no, nie da się porównać szkód, no nie? Które przynosi jednak na przykład spożywanie alkoholu. I właśnie wydaje mi się, że ta funkcja regulacji emocji, którą spełnia alkohol, jest zbyt silna i już na ten moment dotyczy też zbyt wielu osób. Myślę, że to jest dużo więcej osób niż w statystykach, bo to jest w ogóle po prostu bardzo trudno zmierzyć. Wydaje mi się, że przez to będzie jeszcze trwało i trwało, nie? Będą kolejne pokolenia. No chyba, że zaczniemy uzależniać się od czegoś innego. Już się spotykam z takimi opiniami takich naprawdę psychiatrów na przykład, że zaczynamy mieć taki sam problem jak z alkoholem, z benzodiazepinami w Polsce, nie? O, No, a benzodiazepiny to które to są? Xanaxy. Okej. No, Xanaxy i te wszystkie takie, wszystko co działa, kotka, który mi tu biega. Pokaż się. Siema, to jest Felicjan. To jest Felek. Felicjan. Właśnie biega za najlepszą zabawką na świecie, czyli gumką do włosów. Sztos. Co ja mówiłam o tych benzodiazepinach. To są Xanaxy, to jest wszystko, co działa, jeżeli dobrze pamiętam, na receptor GABA, czyli to jest to samo, na co działa alkohol, czyli po prostu przestajesz się bać, no bo to jest jedna z najistotniejszych funkcji, nie? Tutaj możemy sobie też jakby gdzieś tam domyślać się, na ile kwestie systemowe też wpływają na tę podatność do uzależnień, no bo żeby się uzależnić, trzeba jednak mieć jakieś takie, znaczy no nie każdy się uzależnia po zażyciu jakiejś substancji. Nie? No tak.
są substancje, które mają dużo większy potencjał, na przykład opiaty. Natomiast są osoby, które przeżywają nawet bez szwanku ten okres takiego picia studenckiego, nie? Gdzie ten alkohol leje się litrami i one wychodzą potem normalnie w dorosłe życie i w ogóle nie mają potrzeby picia. Ja I miałem... to wynika... Aha. Mów, Nie. ja mogę, wiesz, ja mogę iść Spoko. samograjem. Ja miałem, kurczę, powiem ci, właśnie trochę dziwną sytuację w moim życiu, bo ja pamiętam, że piłem tego alkoholu dużo i na pewno on był obecny w moim życiu, ale właśnie też miałem to studenckie picie bardzo mocne. Po tym studenckim piciu gdzieś wjechałem, wiesz, w barmanienie i ludziom się wydaje, że barman nie pije w pracy i to jest zupełnie odwrotnie. I po prostu w pewnym momencie jakoś tak, kurde, przestałem, no nie? Wydawało mi się, że to będzie jakiś właśnie wielki proces i krok w moim życiu. Jestem bardzo zawiedziony. Ani moje życie się nie zmieniło, tak jak zmienia się ludziom, ani nie czuję, że odniosłem zwycięstwo, bo mnie to nie kosztowało wysiłku. Jakoś tak po prostu się samo złożyło, no nie? Wiesz co, jednym z takich mitów, który ja najbardziej lubię obalać, jest mit dotyczący dna. To znaczy, że powinno się przestać pić w momencie, w którym osiąga się jakieś dno, że to dno nadchodzi. To nawet idąc jeszcze dalej i jeszcze bardziej jakoś tak ortodoksyjnie, Robert Rutkowski, jest jeden z moich ulubionych w ogóle specjalistów do spraw uzależnień, mówi, że on nie lubi określenia alkoholika, alkoholiczka, ponieważ to określenie wyznacza pewną cezurę, nie? Że po niej, jeżeli ktoś już jest zdiagnozowany, to dopiero po niej powinien przestać pić. Jakby wydaje mi się, że jakby każdy moment jest dobry. I tak naprawdę im dłużej, teraz nie mówię, że nie chcę powiedzieć, że byłeś, jesteś uzależniony i tak dalej, raczej jesteś, bo to raczej jest takie, to raczej nie mówi się o tym w czasie przeszłym. To nie ma znaczenia, po prostu to nie jest tak, że naprawdę musimy osiągnąć jakieś upodlenie, żeby po prostu przestać pić, bo to jest trucizna, która w żadnej ilości nie wpływa pozytywnie na nasze zdrowie, w każdej ilości wpływa źle na to zdrowie i tak naprawdę im dłużej to trwa, tym trudniej wbrew pozorom bardzo często jest z tego wyjść, ponieważ narasta ilość tych mechanizmów obronnych. Czy ja dobrze pamiętam, a propos tego, że nie ma dawki, która byłaby dobra dla naszego zdrowia, czy dobrze pamiętam, że właśnie w którejś z twoich rozmów gość, bo to chyba był on, powiedział, że właśnie jakiś, być może to był ten Rutkowski? Tak? Miałaś z nim tam też rozmowę? Tak. On właśnie, wydaje mi się, że mówił, że porównywał alkohol do eternitu? Tak, że to jest tak jakby... No, mów. Tak, tak dokładnie to chyba powiedział, że dlaczego jesteś w stanie wypić kieliszek wina jeszcze dla zdrowotności, a nie zjadłbyś sałatki posypanej eternitem. No. I to porównanie też było o tyle ważne i o tyle mocne, że o szkodliwości eternitu też przez długi czas nie wiedzieliśmy, no nie, i ona przyszła. I to jest jakiś taki, to też jest kwestia tej takiej... To jest trochę tak, że to jest ten jedyny środek zmieniający świadomość, co do którego ludzie zaczynają się o ciebie martwić nie jak go zażywasz, tylko jak go nie zażywasz. Jak odmawiasz w zażycie go, no nie? Tak, no to jest bardzo mocno kulturowe. To jest znowu trochę właśnie ta cezura taka wyimaginowana, o której mówiłam, czyli że jeżeli nie pijesz, to coś jest z tobą nie tak. I jedną z tych rzeczy, które mogą być z tobą nie tak, jest to, że jesteś uzależniony. Przy czym to takie też postrzeganie tego uzależnienia jest takie bardzo... To znaczy jakby możesz pić bardzo dużo, ale jeżeli jesteś nadal w tym wszystkim wysoko funkcjonujący, to drugi kot, Barsik. Cześć Basik. To nikt nie widzi, że masz problem, nie? Tutaj jeszcze jest ta klasowość. To jest mój ulubiony aspekt w ogóle w dyskusji o uzależnieniach. No tak, rzeczy, które są chujowe, które chujowo jest robić, jak jesteś biedny, ale które są bardzo classy, jeśli je robisz, kiedy jesteś bogaty.
Tak, dokładnie, no. I nam uzależniony kojarzy się przede wszystkim z osobą, która jest już w kryzysie bezdomności, a bardzo wiele osób, i to jest taka bardzo trudna do przełknięcia pigułka, bardzo wiele osób, może nie bardzo wiele, ale są osoby, które dożywają końca życia w uzależnieniu. I to są głównie osoby, ja tutaj używam tego określenia wysoko aseturowane zamiast wysoko funkcjonujące. Trochę tak zezuję, bo zerkam na kota, który próbuje wejść po firance. Rozumiem, że wysoko asekurowane to takie, które mają tak urządzone życie, że pozwala im to na... Tak. Przede wszystkim materialnie, nie? No bo po pierwsze praca zdalna, która pozwala na supermaskowanie, praca w elastycznych godzinach, pieniądze na to, żeby dokonywać jakiejś takiej szeroko pojętej rekonwalescencji. Zresztą można sobie zamówić Kroplówki. krówkę No. do domu. Są całe jakieś takie ośrodki typu, naprawdę jest taki ośrodek, który nazywa się chyba Detox VIP, czy coś takiego, no nie, ale są całe takie ośrodki, w których można, że tak powiem, dojść do siebie. Możesz też, jeżeli masz pieniądze, zamówić taksówkę. No tak. I to jest, wbrew pozorom, to jest bardzo ważne, nie? I jesteś w stanie się z tym jakby bardzo, bardzo długo maskować, jesteś w stanie dbać też jakby o ten swój wygląd. Masz gdzieś tam bliskich, którzy po tobie sprzątają, co jest najgorszą zbrodnią, jakiej można Albo dokonać na ludzi, osobie. którym za to płacisz. Albo ludzi, którym za to płacisz, no. I takie osoby dożywają końca, no nie? Znaczy umierają później na jakieś choroby, które w taki dosyć jasny sposób są związane z nadużywaniem alkoholu, który jest no, silnie kancerogenny. Natomiast to jest kolejny problem ze statystykami. Znaczy, no umrze na jakąś tam chorobę serca albo umrze na jakiś nowotwór i nikt nigdzie nie odnotuje tego, że ta osoba była po prostu uzależniona od alkoholu. Bo mimo, że mamy jakieś rekordowe na ten moment spożycie alkoholu, no to znowu większość z nas nie przyzna się do tego lub może nawet nie wiedzieć, zupełnie szczerze, może nie wiedzieć, nie przyznawać przed samym sobą, przed światem, nie widzieć tego, że ktoś wreszcie nie jest uzależniony. A to co mówiłaś o tym, że Rutkowski nie lubi takiego pojęcia jak alkoholik i alkoholiczka, to mi się przypomina, jak moja terapeutka, która jest przy okazji terapeutką uzależnień, robiła mi diagnozę, aczkolwiek nie na alkohol, tylko na marihuanę, bo ja z tym raczej miałem problemy w życiu większe niż z alkoholem. I właśnie ona wtedy mówiła, że kiedyś było tak, że uzależnienie było zero-jedynkowe w terapeutyzowaniu alkoholu. Albo jesteś uzależniony, albo nie jesteś. A albo B. Ośrodek, albo rób co chcesz, no nie? I mówiła, że teraz od iluś tam lat wygląda to właśnie tak, że uzależnienie jest stopniowe, no nie? Tak, że jest taka gradacja i też w tych, Tak. jak ja sobie kiedyś też mi robili jakiś taki test, to już tam były jakieś takie, że tam picie ryzykowne, potem już chroniczne i tak dalej, no nie? Ale na każdym z etapów można przestać. No tak. I to jest, to jest ważne. Z marihuaną jest bardzo dużo problemów. Zgadzam To się. co prawda nie jest moja specjalizacja. I ja akurat z marihuaną dużo do czynienia miałam też przez to, że mam zaburzenia lękowe i u mnie po prostu się odpalała ultraschiza. Więc to jest takie, wbrew pozorom jakby jestem uzależniona od alkoholu, natomiast jestem zupełnym nubem, jeśli chodzi o jakiekolwiek inne substancje zmieniające świadomość, po prostu bałam się je zażywać. No tak, a myślę, że tak jak mówiłaś właśnie o tych rzeczach nowych, takich uzależniających, no to myślę, że też marihuana jest czymś,
czymś, o czym powinniśmy mówić trochę więcej, wydaje mi się, bo funkcjonuje to w przestrzeni debaty publicznej jako taka lifestyle'owa używka, fajna i bezpieczna, a też potrafi siać spustoszenie, zwłaszcza właśnie w takiej formie wysokofunkcyjnego uzależnienia. Też pamiętam, że mi Tak. dużo zrobiła w temacie uzależnienia od marihuany właśnie tak wspomniana przez ciebie praca zdalna, no nie? I siedzenie w domu i pracowanie. Jakby wtedy miałem taki wtedy w taki najcięższy okres wszedłem. Plus, no, jeśli chcemy legalizować, a pewnie do tego prędzej czy później dojdzie, no to jednak też myślę, że warto ten temat w debacie jakoś tam poruszać. Zresztą ona już jest dostępna dla tych wysoko funkcjonujących, których stać Oczywiście. na wystawienie sobie e-recepty, a później zamówienie z dowozem, no nie? Oczywiście, że tak. I ja się też trochę, znaczy zaraz będę to robić, ale trochę się boję mówić o marihuanie, bo ja widzę, że to też jest bardzo newralgiczny temat. Znaczy tam też jest jakaś taka świętość dla niektórych ukryta, no nie? Więc może od razu dokonam takiej adnotacji, że ja absolutnie nie wykluczam jakiegoś tam zdrowotnego, terapeutycznego działania marihuany. Natomiast uzależnienie od niej. Nie wiem, czy stabilizowane to jest dobre określenie, ale nie mówi się praktycznie po prostu od marihuany do tego stopnia, że ja pamiętam ze swojej młodości, że mówiło się, że od marihuany w ogóle nie da się uzależnić. Co nie jest prawdą. To uzależnienie jest, tak jak rozmawiam też ze specjalistami, taką fajną specjalistą jest dr Maria Banaszak. Też miałam z nią okazję rozmawiać, ale to w ogóle polecam, ona napisała taką książkę Highland o tym, jak nastolatki w Polsce ćpają, bo ona pracuje w Monarze, fantastycznej instytucji i ona, ale nie tylko ona, zwraca uwagę na to, że marihuana jest jednym z najtrudniejszych narkotyków, jeśli chodzi o uzależnienie. Jakich? Najtrudniejszych, Aha. najgorszych. Aha. Ponieważ szkody są najmniejsze. Nie? Znaczy, no może nie najmniejsze, są bardzo pozornie małe. Czyli nie mamy tego, co przy alkoholu, no nie? Czyli nie mamy po prostu sytuacji zagrażających życiu, drgawek. Stany lękowe są, ale chodzi mi o takie czysto fizyczne objawy. No tak, plus nikt po marihuanie, plus nie słyszałem przynajmniej ja, żeby ktokolwiek po marihuanie miał ochotę znęcać się nad swoją Kogoś rodziną, zabić. no nie? No, tak. Przy czym ona jakby powoduje ten, może znasz to określenie, syndrom amotywacyjny. I on jest najgorszy. Ponieważ on prowadzi, to jest w każdej używce, ale tutaj to jest szczególne, do obniżania jakości twojego życia. Jakby zaczynasz się zupełnie w takiej jakby zupełnie w szczerej zgodzie sam ze sobą zaczynasz obniżać jakość swojego życia. Czyli na przykład zmieniasz pracę na jakąś tam słabiej płatną, ale która nie wymaga od ciebie, czy pozwala ci więcej czasu spędzać w domu i oddawaniu się temu uzależnieniu. I ty masz takie poczucie, że to jest okej. Nie realizujesz jakichś postawionych sobie celów i zupełnie masz takie poczucie, że to jest okej, że i tak do końca nie chciałeś tego zrobić. Ja bo tak zrobisz mam, taki mój styl wyluzowany, taki lifestyle. No właśnie. Taki trochę no, ze mnie dokładnie. Snoop Dogg. I to jest bardzo trudne, nie? To jest bardzo trudne, bo człowiek nie do końca, tak jak w tym alkoholu, jakaś taka część ciebie tłucze się z tym ego i z tymi mechanizmami obronnymi, ponieważ obudziłeś się kolejny raz w takim stanie, że masz wrażenie, że umrzesz, tak przy marihuanie tego nie ma, nie? No, ludzie mówią, że po marihuanie nie ma kaca. Ja powiem ci, że jakiś czas temu po długiej przerwie zapaliłem chyba jednego blanta i na drugi dzień, kurde,
czułem, że jestem taki kurwa nieswój, ale też czułem, powiem ci, takie coś, że przestało mi to sprawiać przyjemność. Że właśnie zacząłem dostrzegać to, że czuję się na drugi dzień gorzej i dlatego jakby no trochę mi już przeszła ochota na palenie, no nie? Już nie lubię go tak, jak lubiłem je kiedyś. Więc jednak jest coś tam na drugi dzień, ale faktycznie no nie jest to porównywalne z kacem nijak, no nie? Nie jest to aż tak zauważalne. Tego da się nawet nie dostrzec tak naprawdę. Tak, i wierzę w to 100%, ale mimo wszystko od razu zapala. To jest coś, czego nauczyłam się w terapii uzależnień. Może to pomoże tobie albo komuś, kto słucha. Mi od razu zapala się czerwona lampka i taka myśl, czy to, o czym mówisz, czy to nie pojawiło się w twojej głowie, to poczucie, że to już na ciebie nie działa. Jako usprawiedliwienie. W ramach mechanizmu. Tak. Aha. Ponieważ naprawdę to ego jest bardzo przebiegłe, zwłaszcza jeżeli chodzi o substancje zmieniające świadomość. Na przykład potrafi sobie budować jakieś furtki, które są usprawiedliwieniem spożycia, takie furtki polegające na samodzielnym wkurwianiu się. To znaczy? Doprowadzaniu do sytuacji, w których te emocje są tak wysokie, że masz potrzebę je po prostu zdusić. I robisz to podświadomie. Podświadomie prowokujesz kogoś, kogo nie lubisz, on ci odpowiada i wtedy ty przy sobie, no kurwa, to teraz muszę zrobić, nie? Okej, Taka zniewaga. okej. Dlatego to monitorowanie jest takie ważne. Czy podchodzi pod to też używanie zdrobnień co do używek? Czyli na przykład picie zawsze piwka, a nie piwa? Picie wódeczki, a nie wódki? Palenie blancika, a nie blanta? Znaczy każdy ma, wiesz, u każdego to jest coś zupełnie innego. Może tak być. Znaczy są też osoby, które w ogóle robią sobie z picia cały lifestyle, nie? Albo w ogóle z używania substancji, które obudowują to w sarkazm, w żarty, w taką sceniczną rekreację trickstera, klauna. To w ogóle jestem ja, bo to jakby śmiech jest moim ulubionym mechanizmem obronnym, nie? Binder, done that. No, więc to może tak wyglądać. U każdego to jest coś innego. No, chyba taki największy klasyk, no to będzie koneserowanie. No tak, które jest zbudowane też przez wspominany już dzisiaj wielokrotnie marketing, no nie? I to, że te alkohole są takie classy, że są kolekcjonerskie, że whisky jest droga, dobra i jeszcze dodatkowo świadczy o twoim statusie, no nie? No za czasów mojej młodości coś innego było kolekcjonerskie. Tak. Bo na czas właśnie mojego gimnazjum przypadał ten okres, zanim weszły jakiekolwiek ustawy o dopalaczach. To był niezbyt dziki zachód. No ja akurat w piku dopalaczy zaczynałem studia i wyjechałem z domu do Warszawy, no nie? Więc możesz sobie wyobrazić. Natomiast chciałem jeszcze wspomnieć o tym, o czym ty mówiłaś, że są właśnie takie świętości, że jak się wspomina o czymś, to ludzie stawiają bardzo duży opór, jak mówi się właśnie o szkodliwości używek. I to też właśnie znowu była ta coroczna inba o alkohol, gdzie jest 9:34, chyba pierwszy raz dzisiaj się odnoszę do Twittera. Dobrze, bardzo dobrze, Wojtek, gratuluję. Maja Staśko napisała tweeta o tym, że właśnie nie powinno być alkoholu sprzedawanego dzieciom, znaczy fejkowego alkoholu sprzedawanego dzieciom pod nazwą szampana, czyli to, o czym zaczęliśmy dzisiaj mówić, no nie? I słynny lewicowy publicysta, pisarz, autor Ziemowit Szczerek, to jest dla mnie niepojęte. To jest dla mnie niepojęte, że dla niego to zdanie mogło zostać odebrane jako klasycznie próba zrobienia alkoholików z ludzi, którzy chcą sobie wypić piwko w Sylwestra. Jakby to są dwa zupełnie różne tematy. Ona nijak o tym nie wspomniała, no nie? I Ziemowit Szczerek jest tutaj tylko i wyłącznie oczywiście barwnym przykładem. Tym bardziej zaskakującym, że jest to Ziemowit Szczerek, no nie? Ale jest to bardzo powszechna postawa.
Znaczy, no tak, no stawianie jakiegoś kochoła. Ja jak dokonałam tego porównania Piccolo do udawanego koksu, to dostawałam dużo odpowiedzi z pytaniem, czy są jakieś badania potwierdzające relacje między piciem Piccolo a alkoholizmem. Jakby to nie o to chodziło. I ja też nie bardzo wiem, nie lubię tłumaczyć żartów, nie lubię tłumaczyć metafor, no ale ja nie wiem, co więcej miałabym, zawrzeć w tym porównaniu. To znaczy, no, to jest pytanie o cudzy dyskomfort. No, czy skoro to nie wywołuje twojego dyskomfortu, to czy udawanie przez dzieci, że spożywają substancję znacznie mniej niebezpieczną, dlaczego to nie wywołuje twojego dyskomfortu? Jeżeli chodzi o Szczerka, abstrahując od niego, ja mam takie wrażenie, Dodam tylko, że ty pobronił kiedyś wódki sprzedawanej na Orlenie. Nieważne, kontynuuj. Ja mam takie wrażenie, przy czym to jest takie wrażenie, ono jest trochę takie efemeryczne i jest trudno złapać, ale jak już się to złapie, to już się to czuje. Że wśród niektórych kręgów lewicowych, szeroko pojętych, temat używek jest przedstawiany wyłącznie w świetle kura optymistycznym. Między innymi dlatego, no bo rzeczywiście są jakieś tam, spływają pierwsze badania dotyczące pozytywnego działania psychodelików w różnych terapiach, czy tam tego microdosingu i tak dalej, i ta marihuana. To jeszcze nie są badania na tyle kompletne, żeby tak jednoznacznie mówić o tym. Jakby to też jest to, że jakby zawsze jak ktoś mi o tym mówi, to prawie zawsze to są, tak hura optymistycznie, prawie zawsze to jest osoba, która w ogóle lubi używki i która jeszcze po drodze nie przeszła tych kilku jakby różnych konwencjonalnych metod terapii. No nie, no bo jakby i tak nawet ten microdosing czy większy dosing to nadal jest jakaś ostateczność, nie, po spróbowaniu różnych rzeczy, które są bardziej konwencjonalne. I mam takie wrażenie, że rzeczywiście w ramach jakiegoś takiego lewicowego liberalizmu w jakiś taki wyłącznie optymistyczny sposób podchodzi się do tych używek i ja w ogóle nie widzę jebania po alkoholu, albo widzę jebanie po alkoholu na lewicy bardzo rzadko. Ja mam jakieś takie wspomnienia, jeżeli chodzi o politykę alkoholową i lewicę taką stricte parlamentarną, że chyba któraś młodzieżówka walczyła o możliwość picia piwa na polu mokotowskim w plenerze. No bo to młodzież to lubi, wiesz, te wszystkie te tam zabawy Ja was cały alkohole, czas no nie. słyszę, muszę otworzyć, wychodzisz, to wychodź. No papa. Wypuszczona. No tak, ta młodzież, no. Ale wiesz, z drugiej strony pytanie, czy może to jest wina nie tylko lewicy jako takiej, czy to parlamentarnej, czy nieparlamentarnej, ale może po prostu, jak mówisz społeczeństwu o alkoholu źle, to po prostu zbierasz ujemne punkty i tyle. Może nie da się, może tak się nie da, no Oczywiście, nie? że tak, no. Może- Oczywiście, że tak. Pytanie, czy da się z tym coś zrobić, no nie? Tu i teraz. Poza edukowaniem jakimś tam, gdzie jednak system jako taki tej edukacji zupełnie nie sprzyja, no. Znaczy, pamiętasz te plakaty No właśnie, w no, szkole? no właśnie, poczekaj, tylko przerwę, bo tutaj na czacie Łukasz donosi właśnie rzecz, którą też pamiętam, że Pola Matysiak walczyła z promkami 12+12 na majówkę i cały Twitter się zesrał. I to jest trochę właśnie obraz tego, jak to wygląda, no nie? Super. Pola Matysiak w ogóle totalnie ma miejsce w moim serduszku, bardzo ją lubię. Jeśli, o Boże, o czym mówiłam przed chwilą? Do czego O szliśmy? billboardach, Plakatach. plakatach. Były takie plakaty z tą dupą palącą papierosa, nie? Albo palę, więc śmierdzę. Generalnie akcje
edukacyjne raczej są ostatnimi, jeżeli chodzi o skuteczność. Nie? Ja pamiętam, że to było z 10 lat temu, 15 może, gdzie byłem młodym, 20-letnim palaczem szlugów i jak zobaczyłem plakat Palę, więc śmierdzę, to zrobiłem sobie pod nim zabawne zdjęcie na Facebooka, no nie, ze szlugiem w zębach i tyle. No właśnie, ja to w ogóle miałam, my to nawet mieliśmy w liceum, kiedyś przyszły jakieś babki z alkogoglami. I ja pamiętam zakładanie tych alkogogli, że jakby wtedy jakby w nich poruszasz się tak jak osoba pijana i tylko sobie żartowałam z tego, że znam ten stan, no i no. ekstra, jakby super. Dziękuję za przypomnienie go pani od alkogogli. Ale faktycznie oddawały ten stan? Znaczy wiesz co, jakby sobie spróbować go wyekstrahować, jakby samo to jak działają twoje oczy wtedy, nie? To takie rozdwojenie, to pisanie SMS-ów z jednym okiem zamkniętym, to rzeczywiście tak, ale to tyle, no bo to też nie o to chodzi w piciu. Więc akcje edukacyjne średnio, jakby to jest praca, którą warto wykonywać, ale jakby ona jest ostatnia. To muszą być zmiany systemowe. To znaczy, po pierwsze, w walce z uzależnieniami to zawsze trochę idealistycznie, ale bardzo ważna jest praca u podstaw, nie? Czyli to znaczy ludzie mają jakiś potencjał, jakąś taką strukturę emocjonalną, która sprawia, że się uzależniają. Więc generalnie jakby szeroko pojęty dobrobyt dzieci wpływa na to, że mają mniejszy potencjał do uzależnień. Większy dobrobyt dzieci. Szeroko pojęty. W Polsce nadal połowa Polek i Polaków uważa bicie za metodę wychowawczą. I to, rozumiesz, to są naczynia połączone. Opieka społeczna w Polsce działa bardzo źle. Znaczy w porównaniu do jakiegoś Barnevernet i tak dalej, do standardów jakichś tam europejskich, też ci urzędnicy bardzo, bardzo mało zarabiają, mimo że jest to praca bardzo niebezpieczna i bardzo wymagająca. Polska szkoła i tak dalej, i tak dalej. Druga kwestia to jest to, czy klęczymy przed lobby alkoholowym, czy nie. Czy akcyza jest odpowiednio wysoka, czy mamy jakieś takie te wszystkie ograniczenia, które w Europie są standardem, a w Polsce jak się o nich mówi, to nagle podnosi się krzyk prohibicja. O Jezu, znowu zabraniają mi to piwko wypić jedno, Boże, tak. Jedyny, co za zamordyzm lewacki. Tak, ale naprawdę zawsze, czy muszę wypuścić drugiego kota? Chyba tak, ale wychodzisz czy nie? No i zawsze jest ten krzyk o to, że prohibicja to już było. I jeszcze zawsze to jest jakąś taką emfazą, bo pamiętam z historii, że była prohibicja. Znaczy, tak samo jak ludzie mówią o inflacji i zawsze tak się brandzlują tym, że zapamiętali z WOS-u, że jak się dodrukuje pieniądze, to będzie inflacja. To źle, to szatan. Tak widzę te argumenty. I tymczasem to jest tak, że rzeczywiście są kraje w Europie Zachodniej, w której spożywa się per capita więcej alkoholu. Natomiast my jesteśmy jedynym krajem w Europie, nie licząc tam Bułgarii, jeszcze jakichś takich państw, jeszcze może jakiegoś państwa bałkańskiego. Czyli generalnie takich państw, do których raczej nie aspirujemy. Tendencja jest, spożycie jest rosnąca. I to jest klucz, że jakby jesteśmy jedynym państwem, w którym ta tendencja jest rosnąca i nie ma praktycznie żadnych polityk alkoholowych. No nie ma. To znaczy inne państwa, widząc, że
to rośnie, zaczęły wprowadzać jakieś polityki i prowadzić do tego, żeby to spożycie albo pozostało na tym samym poziomie chociaż, albo zaczęło spadać. No i każdy, kto jedzie sobie na wakacje na zachód, wie, że alkohol jest zdobyć dużo trudniej, że po pewnej godzinie trzeba po prostu zapierdalać, no to inna sprawa, ale na stację paliw, a nie do sklepu monopolowego, których jest po prostu 3 w promieniu kilometra od twojego domu. I też alkohol jest sprzedawany w zupełnie innym litrażu. To znaczy, jak na przykład byłam w Brukseli czy w Portugalii, te piwa są mniejsze zwyczajnie. Mają też niższy woltaż niż w Polsce. Czyli takie amerykańskie piwka klasyczne. No, trochę tak, trochę tak. Ale widzisz, od razu powiedziałem piwko, a nie piwo. Od razu jak jest mała Tak. puszka i mały woltaż, to od razu zaczynam o nim mówić jako o czymś miłym i przyjemnym. Nie wiem, czy to Tak, dobrze. tak. W Litwie sytuacja już była. W Litwie właśnie te polityki takie dosyć klasyczne zastosowano. W Litwie była taka sytuacja, że to spożycie wynosiło już, nie pamiętam, mogę się teraz pomylić, ale wydaje mi się, że 12 litrów per capita czystego etanolu i wtedy WHO mówi już o początku degradacji społecznej. Nie, jeżeli to spożycie jest tak wysokie i tam rzeczywiście wprowadzono po prostu restrykcje też związane do tych polityk można zaliczyć chociażby też reklamę alkoholu, nie? Jakby ograniczenie tej reklamy alkoholu, zakaz reklamy w alkoholu. No i tam to spożycie po prostu przestało wzrastać. Więc i teraz tak, bo tutaj zawsze poza tym argumentem o prohibicji pojawia się taki argument mówiący, że no dobra, to tam wykosicie, znaczy będzie zakaz sprzedaży alkoholu po 22, no to każdy Polak sobie kupi ten wcześniej 12-pak w tej Biedronce, nie? Która Czy jeszcze gdzieś. zrobi promocję pod tytułem Zaopatrz się na zapas. No tak, znaczy zawsze, no nie, że jakby no to co to jest za problem kupić sobie na zapas? Tylko, że znaczy to są dwa czynniki. Pierwszy jest taki, że każdy uzależniony ma doświadczenie wychodzenia po więcej. Mhm. Dlatego, bo no jednym z głównych mechanizmów uzależnienia jest mechanizm wyparcia i iluzji, który może przejawiać się między innymi w tym, że po prostu kupujesz sobie mniej alkoholu po to, żeby samemu sobie wmówić, że wypijesz mniej. I w rezultacie idziesz na dobitkę sobie kupić więcej. Druga rzecz jest taka, i ona jest moim zdaniem najważniejsza, że istotne jest to, jaki jest ogólnie społeczny i systemowy przekaz dotyczący alkoholu. Ponieważ sytuacja, w której jesteśmy teraz, w którym jest taka wolna amerykanka, odkłada w czasie moment, w którym ludzie szukają pomocy. Dlatego, bo jeżeli ja wypiłam już te 4 piwa i czuję, że mi nie starczy, to jeżeli jestem w sytuacji, w której wystarczy, że zejdę na dół i sobie dokupię, no to wtedy mam takie, to jest jakiś tam dzień jak co dzień, nie? Natomiast jeżeli byłoby tak, że żeby pójść po ten alkohol, musiałabym przejść naprawdę kawał drogi, może wydać pieniądze na taksówkę, w ogóle zapłacić za niego dużo więcej, ponieść wyższe koszty. Do tego po drodze nie minę baneru z wielką reklamą alkoholu, która jeszcze gdzieś tam próbuje konotować ten alkohol z czymś dobrym, to w mojej głowie mogłaby zapalić się lampka, mówiąca, że coś jest nie tak, lub przynajmniej nie dokonywałabym jakby dalszej zabudowy tych mechanizmów iluzji w głowie. No widzisz, a to wszystko, o czym mówisz, to myślę, że większość społeczeństwa powiedziałaby, że to jest jakiś komunistyczny zamordyzm i ingerowanie w wolny rynek, a ingerowanie w wolny rynek to zbrodnia. I tak jak wspomina tutaj na czacie Mateusz Noga, dobrym przykładem na właśnie realizowanie jakiejś polityki było zniesienie palenia w knajpach, gdzie było mnóstwo
mnóstwo krzyku, a ludzie już przywykli. Tylko pytanie, czy ktokolwiek z polskich polityków miałby odwagę na właśnie jakieś takie zamordystyczne ruchy, o których wie, że będą źle odebrane przez społeczeństwo, że będą politycznym zbieraniem ujemnych punktów u elektoratu, większości elektoratu, no nie? Teraz jest najlepszy moment na to, bo jest początek kadencji. Teraz powinna wyjść nowa ministra zdrowia i powiedzieć, dobra, napierdalamy się teraz z alkoholizmem. Robimy to i to. Bo teraz to jest najmniej ryzykowne politycznie dla nich, no nie? Ale to się nie dzieje i tak. Jak wspomniałeś o tym paleniu w miejscach publicznych, Znaczy w to moje knajpach. pierwsze skojarzenie to jest Ewa Kopacz, nie? No. I jej walka z tą regulacją. No to co mówisz, to jest prawda. No ten taki rynkowy system polityczny sprawia, że to po prostu jest zupełnie nieopłacalne, natomiast no to już jest kwestia takiej odwagi cywilnej, nie? I ja w serduszku, znaczy ja zawsze mam jakby w sercu specjalne miejsce na osoby, które walcząc o zmiany systemowe, zwłaszcza prawa innych ludzi, wyprzedzały swoje czasy, które jakby chodziły, lubię to powtarzać, na Marsz Równości, czy na Paradę Równości, kiedy gdzieś tam Młodzież Wszechpolska rzucała w nią jajkami i prezydent Warszawy zakazał przemarszu i tak dalej, i kiedy to w ogóle wiązało się z dosyć mocną infamią, kiedy było się osobą publiczną. No. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, nie? No, fajnie, gdyby ludzie też tak do tego podchodzili, no ale to jest, jak gadaliśmy o tym kiedyś, ja mam taką teorię i ja dokonałam w rozmowie z tobą takiego porównania do Swietlany Aleksiejewicz. To ona dostała Nobla Literackiego, no już ileś tam lat temu, chyba w 15 albo w 16, jako chyba w ogóle pierwsza reportażystka w historii. Ona napisała m.in. Czarnobyl, to jest zresztą historia z tego jej Czarnobyla, na jednej z tych historii oparty jest jeden tam wątek w tym Czarnobylu HBO. No i ona w czasach Second Hand, który jest taką trochę opowieścią o nostalgii do Związku Radzieckiego wśród Rosjan, pisała o tym, że większość Rosjan gdzieś tam odczuwa tę nostalgię przez to, że prawie każdy miał kogoś w partii, nie? Więc jakby potępienie ZSRR jest potępieniem ich dziedzictwa i w ogóle ich tożsamości w jakimś stopniu. I ja dlatego mam to skojarzenie, bo mam wrażenie, że trochę tak jest alkoholem, który jakby jeżeli potępiamy, dokonujemy tej nagonki, uwielbiam to określenie, i linczu na alkoholu i trochę patrzymy na to szczerze i się z tym konfrontujemy, to w większości przypadków przyznajemy też, że ktoś w naszym bliskim otoczeniu albo w rodzinie jest problem, ponieważ skala uzależnienia w Polsce, tak jak już mówiłam, jest moim zdaniem dużo wyższa niż wskazują na to statystyki. Dotyczy prawie każdego, no. Tak. I zwyczajnie jakby skonfrontowanie się z tym, uznanie tych mechanizmów wymusza na tobie przyznanie, że ten rubaszny wujek z wesela, który jest zawsze nawalony, to nie jest taka jego tymczasowa rubaszna cecha. Albo że no rodzice coś tam robili pod wpływem, nie, tobie i tak dalej. Albo musisz skonfrontować się sam ze sobą. Albo może z jakąś bardzo, bardzo bliską osobą, z którą jesteś w relacji romantycznej czy przyjacielskiej, ponieważ jakimś takim psychologicznym fenomenem jest to, że czasami, kiedy jedna osoba w relacji zaczyna trzeźwieć, to ta druga zamyka tę relację, ponieważ nie jest w stanie tworzyć innej relacji niż relacja nierówna, nie? Bo jest do tego też przyzwyczajona do takiego, to się nazywa trójkąt Karpmana, w którym jesteś albo ofiarą, albo oprawcą.
i nie pamiętam co jest trzecie, ale w każdym razie, że jakby nie jesteś w stanie się robić równej relacji. Nie? Trzeci mam nadzieję, że jest Jezus Chrystus. Tak, Pan Bóg. Michalina, Duch Święty. Michalina, powiedz mi, czy ty masz nadzieję na jakąś społeczną zmianę pod względem podejścia do używek, zwłaszcza do alkoholu? W tym zasranym kraju? W tym zasranym grajdole? Teraz muszę dokończyć, bo Dobra. miałeś dobrą, bo trzeci jest chyba zbawca, więc dobrze. No, proszę bardzo. Czy ja mam nadzieję na jakieś zmiany? No, dzieje się, nie? Znaczy, jak ja zaczynałam trzeźwieć, to był 2020, to ja trzeźwiałam, jakby wchodziłam w proces terapeutyczny, wspierając się podcastem Marka Sekielskiego, który wtedy był chyba jedynym albo jedynym mainstreamowym podcastem na temat uzależnień. Był jeszcze jakiś program na TVP, ale to jakiś taki był w klimatach... A czy nie było już wtedy tego podcastu Żulczyka? Nie. Okej. Nie. Natomiast wtedy właśnie był dopiero Sekielski i u Sekielskiego pojawiło się bardzo dużo znanych osób, w tym Borys Szyc, Małgorzata Halber. No akurat Halber wydała już wcześniej książkę Najgorszy człowiek na świecie, jeśli dobrze pamiętam, bardzo fajną. I jakby to dopiero, ja wtedy miałam poczucie, że to dopiero gdzieś tam nabiera rozpędu. I jak ja już zaczęłam, tak, już byłam w trzeźwości, takiej też i w abstynencji, to trochę pewnie bardziej na psychologiczną rozmowę, to są dwa różne terminy, to za mną falą poszła część moich znajomych w ogóle symultanicznie i to trochę poszło jak domino. I nagle gdzieś tam w tej przestrzeni, kiedy jakby jak już ja zakładałam swój podcast, to jeszcze właśnie był podcast Żurczyka i znowu w tym podcaście Żurczyka i Strachoty jakaś cała masa znanych osób się pojawiała. W końcu pojawił się też ten śpiewak z tą swoją kampanią. Jakby ja mam wrażenie, że to idzie do przodu, ale to będzie bardzo, bardzo ciężka walka. Michalina, mam do ciebie Ja osobiste myślę, że pytanie z czata. No. The Malted Chocolate pyta: hej, ja dopiero teraz tu wpadłam i trochę nie jestem w temacie, bo gościni wygląda na 20 lat. Czyżby uzależniła się jako nastolatka? Tak, oczywiście. Znaczy już dobijam magicznej 30, co prawda, ale tak, ja zawsze jako taki przełom, no bo to zawsze jakby jest takie najmocniejsze i do zdecydowania. Pierwszej wódki napiłam się w 13 urodziny. Natomiast w taki sposób, znaczy nigdy właśnie też jakby uzależnienie jest gradacyjne, nie? Ono gdzieś tam, trudno jest znaleźć moment, to nie jest tak jak tam kiedyś Kaczyński powiedział, że mężczyzna może wypić tyle, kobieta może wypić tyle i któregoś dnia się budzisz i jesteś uzależniony, bo jakby tak było, ja bym sobie ten litraż rozłożyła, nie? Ja zadałem w ogóle to pytanie, bo wydaje mi się, podkreślam, wydaje mi się, że większość ludzi, których znałem w swoim życiu, która nakurwiała alko, włącznie ze mną, no to tak naprawdę zaczęła swoje uzależnienie już w wieku nastoletnim. Tak, tak. Tak, i to też jest coś takiego, to jest w ramach tej takiej idealizowania dawnych czasów, tego które ja tak lubię i które jest po prostu pieśnią, która gra w każdym pokoleniu. Często ludzie robią wielkie oczy na to, jak ja mówię o tej wódce 13 urodziny, ale mam wrażenie, że ludzie zapominają, jak byli młodzi, nie? Jestem taka, że też dojrzewa w innym tempie i może niektórzy też byli jakoś tam trzymani pod kloszem i tego nie widzieli, natomiast alkohol, znaczy gimnazja, przecież jakby jednocześnie narracja o gimnazjach była taka, że to wylęgarnia najgorszych patologii i że tam się kleje i ćpa. Więc co jest dziwnego w tym, że mówię, że miałam te 13 urodziny, kiedy napiłam się wódki. Zresztą ja mam takie, już takie zupełnie na dobitkę,
Moja prababcia, rocznik już nie żyjąca, rocznik 26, która w ogóle przez całe życie nie piła, nie paliła, nie brała żadnych używek, nie korzystała z żadnych używek. Opowiedziała mi kiedyś taką anegdotkę, że jak miały 14 lat z koleżanką, to zajrzały do barku i się napiły tam wiśniówki czy czegoś, nie? Więc jakby, czy mnie to, jakby, czy to jest szokujące i w ogóle czy ta inicjacja alkoholowa we wczesnym wieku jest szokująca i jest największym problemem? Nie. Jasne, że im wcześniej zaczyna się pić, tym większa szansa na uzależnienie. Natomiast to nie jest pole takie główne, na którym powinniśmy się skupiać, jeżeli chcemy chronić dzieci. Najważniejsza jest ta dla nich samych jednostkowo ta opoka emocjonalna, o której wcześniej mówiłam. No i druga sprawa to są te zmiany systemowe, no ale to jest inne. Czyli trochę to, o czym się mówi przy uzależnieniach i depresjach, no nie? Że to nie zawsze substancja ma znaczenie tak naprawdę, tylko jakby sytuacja społeczna, warunki, otoczenie, a substancja zawsze się jakaś Oczywiście. znajdzie, a jak nie znajdzie się substancja, to znajdą się, nie wiem, gry wideo albo No masturbacja. znajdzie się uzależnienie behawioralne, no albo wpadniesz Słodycze. sobie do kasyna. Albo kasyno, cokolwiek, no. Czyli mówisz, Michalina, że jakby... swoją drogą moja inicjacja alkoholowa to też było 13 lat. Tylko, że nie była to wódka, a było to tanie wino. I widzisz, i jak sobie o tym myślę, to myślę o tym z nostalgią niestety. Ale mówisz, że coś się zmienia, tylko powoli, tak? Czyli, że nie jest tak źle, jak ja bym chciał to malować. Powiedz, Michale, że nie jest tak źle, jak ja bym chciał to malować. Nie jest. Nie. Czy ci wierzę? No nie wiem, słuchaj, nie wiem, ale nie mam wyjścia. Ja po prostu jestem pesymistą, no nie, ja po prostu jestem pesymistą w takich Nie, kwestiach. no ja też jestem smutna Polakiem. Ja raczej właśnie, to kojarzysz myśleć głębiej No tak, bardzo lubię. i oni zawsze jak mówią na swoim kanale o jakiejś zmianie społecznej właśnie typu zmiana dotycząca postrzegania osób LGBTQ+, czy kobiet, oni zawsze twierdzą, że jakby oni wychodzą z takiego optymistycznego założenia, że te zmiany, o które nam chodzi z reguły, one się dzieją i one są nieuchronne, tylko czasami po prostu dzieją się wolniej niż byśmy sobie tego życzyli. Ja nie wiem, czy zawsze podzielam ten optymizm, chcę go podzielać. Ja raczej właśnie zawsze widzę sytuacje, których przykładem jest ta Pola Matysiak i krzyk ziemowitów szczerków na tweety Mai Staśko. Ale no może jeszcze będzie dobrze, słuchajcie. Znaczy ja w ogóle w takim codziennym życiu poniekąd wydaje mi się, że znaczy tak pomału dojrzałam do takiego jednak działania w zgodzie z tym imperatywem kantowskim, jeśli dobrze pamiętam, czyli to co jest wokół ciebie, to czyń to takie, jak chciałbyś, żeby było wokół. I oczywiście, że czasami to nie ma, znaczy, że jakby te zmiany systemowe są super ważne, natomiast nie możemy wymagać też od samych siebie heroizmu, no nie? I rzeczywiście jakby na przykład z perspektywy rodzica to jest w ogóle kluczowe, nie? Znaczy największy wpływ masz tylko na to swoje dziecko, ewentualnie na te dzieci wokół, które się z tym twoim dzieckiem kumplują. I niesamowicie istotne jest to, bo to jest znowu coś, co trochę ludzi triggeruje. Nawet nie to całe zasrane piccolo, tylko to, żebyś nie ukrywał przed dzieckiem, że pijesz, tylko żebyś nie pił. Pojebane. Żebyś po prostu nie pił. No. Że jakby, żebyś zapraszał, żeby na Wigilii nie było alkoholu, żebyś spędzał jakieś święta rodzinne bez alkoholu, żebyś jak jedziecie nad morze, nie to żebyś sobie nie kupował alkoholu. I żeby to było normalne. Wiesz, ja w ogóle mam trochę antynatalistyczne podejście do rodzicielstwa. Nie to, żebym mówił ludziom, żeby nie mieli dzieci, no nie, róbcie co chcecie. Bardziej chodzi mi w tym o to, że
moja obserwacja na podstawie większości ludzi z mojego pokolenia, być może wszystkich ludzi z mojego pokolenia, których znam, jest taka, że raczej rodzice robią właśnie całe mnóstwo, jakby to powiedział Andrzej Sapkowski, smrodu i gówna swoim dzieciom, nie zdając sobie z tego sprawy i nie chcąc się z tym skonfrontować. I to dotyczy również alkoholu, tak jak sobie wczoraj właśnie rozmawialiśmy wstępnie, o czym będziemy tu gadać i mówiłem trochę o tym, że z tym wypieraniem alkoholu jest tak jak z napierdalaniem własnych dzieci. Każdy z nas, prawie każdy z nas ma takie doświadczenie, a jednocześnie w naszych domach nie było przemocy przecież. No bo jak? To nie wypada. No tak, tak. No bo i nie mów o tym, bo mówienie o tym to jest pranie brudów, nie? No, To jest też takie w niektórych osób uszach może pobrzmiewać. To pranie brudów albo chodzenie na skargę do obcych ludzi. I tak samo jest z tym alkoholem, no nie? Kultura antykolautu. No tak. Może i dziadek napierdala wszystkich dookoła, ale to jest nasz dziadek, więc tak. Więc nie wiem, kurczę, nie wiem jaka miała być puenta tego wywodu. Antynatalistyczna, tak, że jestem pesymistą. Nie, dalej nie wiem jaka miała być puenta tego wywodu. Zgubiłem wątek. Ja mogę, jak mamy puentować, to ja polecam nie szukać pić. dna. Czego nie szukać? Nie pić. Dna. Okej. Nie szukać swojego dna. Znaczy, można po prostu przestać pić tu i teraz. Nie picie jest w ogóle to jest coś, czego można doświadczyć tylko raz i wszystkim to polecam i to jest miesiąc miodowy po odstawieniu alkoholu. Jasne, że nie każdy też to będzie miał, no bo to zależy też od spożycia. Natomiast ten pierwszy, no to może trwać 2 tygodnie, to może trwać kilka miesięcy, ale to uczucie regeneracji w organizmie, w ogóle takiego wracania do czucia jest super. Polecam to. No to zazdroszczę, powiem ci, zazdroszczę. No U mnie, to znaczy, u bo mnie nie też, wiem, po prostu to picie jakoś tak przeszło i w ogóle wiesz. Znaczy, bo też od strony, od tej strony bardziej psychologicznej jeszcze jest takie zjawisko bardzo profesjonalnie nazywane przeze mnie i wielu wtajemniczonych dupościskiem. Cold turkey, to też czasem jest zimny indyk, nie? No. Czyli jak zupełnie bez żadnego wsparcia terapeuty. Ja w ogóle byłam i bardzo często tak wygląda ten proces. Ja piłam wchodząc w terapię. Na samym początku terapii jeszcze piłam. Natomiast kiedy w ogóle nie ma żadnego tego wsparcia psychologicznego i w ogóle nie dokonujesz jakiejś takiej rozkminy na temat tego, dlaczego regulujesz sobie emocje alkoholem, dlaczego na przykład boisz się zostawać sam w nocy i musisz się upić, bo to wydaje mi się takie dosyć częste. Czy żeby iść porozmawiać z ludźmi, dlaczego musisz się upić, jeżeli nie procesujesz tego, tylko po prostu z dnia na dzień rzucasz alkohol, to bardzo często doświadczasz dupościsku i takiego ciągłego po prostu bólu w człowieku i tęsknoty za alkoholem albo inną używką. No. Ciekawe. Aczkolwiek też powiem ci, że z jednej strony mi się alkohol, pamiętam, że znudził, w sensie jego działanie po prostu, ale też nie jest tak, że rzuciłem tylko dlatego, że mnie znudził albo tylko dlatego, że mi się przestało chcieć, ale też wydaje mi się, że znalazłem to swoje dno, o którym mówisz, bo jak zacząłem leczyć depresję i zacząłem żreć pigułki, to mi zaczęło po alkoholu zwyczajnie odpierdalać, no nie? A kiedyś byłem totalnie wolny od tego. Tak jak miałem tę swoją pracę za barem, gdzie piło się dużo alkoholu, umówmy się, w trakcie pracy, to byłem w stanie mieć, wiesz, kontrolę nad tym, co się dzieje w lokalu, kogo trzeba wyprosić, etc., etc.
a w połączeniu z dużymi dawkami leków, no to ja zacząłem robić publicznie rzeczy, za które sam bym się kilka lat wcześniej wrzucił z knajpy, no nie? I nawet, niestety, nie urywał mi się film po tym, tylko to wszystko pamiętałem doskonale. Więc myślę, że to był taki punkt zapalny. To jest super, bo ja miałam zupełnie odwrotnie i myślę, że moja i twoja sytuacje są jakby powtarzalne. To znaczy ja jak jeszcze byłam nastolatką i byłam w jakichś tam różnych przemocowych i relacjach i jakby jeszcze byłam po opuszczeniu domu rodzinnego i tak dalej, miałam takie ataki furii po alkoholu, takie po prostu ciemnia, po prostu zniszczyć się, zanihilować po prostu, destrukcja zupełna. Natomiast już później w dorosłości jakaś ta, no już użyjmy tego sformułowania, to wysokie funkcjonowanie u mnie weszło, nie? W ogóle nie odwalałam. Jak już to usnęłam, no to był największy przypał. Że często sobie po prostu w kimę szłam przy ludziach. I to jest dużo bardziej niebezpieczne. No dobrze. Chciałbym zakończyć tę rozmowę z jakimś optymistycznym akcentem dającym nadzieję. Ale może trzeba porzucić te ambicje. Może trzeba szukać promyka światła gdzieś. Dbajcie, ja to powiem tak, dbajcie o siebie, myślcie o samych sobie. Jesteście jedynymi osobami, z którymi będziecie do końca życia. Jesteście najważniejszymi osobami dla samych siebie. Dokonujcie wglądu. Możecie próbować robić medytację, choć wiem, że czasem jest tak, ja na przykład często jak zaczynam medytację, to nagle takie, o kurwa, chwila, czy moje serce tak biło, czy ja się duszę, czy krew mi dopływa do mózgu, ale jak już się przez to przebije i dojdziecie do tego, że to taki mechanizm obronny, by boisz się zrelaksować i dbać w ogóle o swój dobrostan, to już można sobie pochillować. No, medytacja spoko rzecz. Miałem takie momenty w życiu, że udawało mi się przez jakiś czas uprawiać medytację. Chętnie bym do tego wrócił. Próbować warto. Dobrze, Michailina, dziękuję Ci za świadectwo, dziękuję Ci za statementy, dziękuję Ci za podzielenie się swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami. I co? I życzę Ci udanego dnia. I życzę Ci, Michalina, udanego życia. I życzę Ci, Michalina, udanego wszystkiego. Idę grać w Heroesy, w ten zamek. W Nowy Zamek. No. Udanego grania w Nowy Zamek. Ja tu jeszcze chwilę zostanę, pożegnam się i też będę powoli kończył. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia. Buziaki, papa. No, słuchajcie, kochani. Słuchajcie, kochani. O, słuchajcie, kochani. Dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie i dbajcie o swoje najbliższe otoczenie. Jak to mawiał Karol Marx, a nie mawiał tak, ale ja tak mawiam, z Marksowego na nasze, robim co możem. Tak mawiał Karol Marx, nie wiem czy wiecie. A tak naprawdę mówił, robim co możem. Czy jutro gościnnie myśliwy w takim razie? Myśliciel, jutro będzie myśliciel. Radimira mówi, nie opuszczaj nas. Słuchaj, no możemy jeszcze chwilkę pogadać, aczkolwiek trochę nie mam pomysłu, ale możemy poimprowizować. Radimira Lewakow, Nowy Zamek w Herosach. Tak, Nowy Zamek w Herosach podobno jest strasznie OP. Podobno jest strasznie OP i strasznie przegięty. Słuchajcie, myślę sobie, że mógłbym... Syn koleżanki mamy bardzo pouczający podcast. No, Michalina zawsze w punkt, co nie? Dziękuję, dobra rozmowa. To ja dziękuję Wam za obecność, dziękuję Wam za słuchanie.
Czy do tematu o myśliwych też będziesz miał kogoś? Ktoś z Niech Żyją albo z Ludzie Przeciw Myśliwym? Słuchaj, myślę, że jutro nie będę miał nikogo o myśliwych, ale może jutro będę miał kogoś w innym temacie. W sensie, ja sobie pogadam sam o myśliwych trochę, a być może potem będzie jeszcze jakaś niespodziewana persona, ale to się okaże. Nie chcę nic obiecać. W ogóle wymyśliłem sobie taki patent. Matchm dobrze mówi, łapki w górę. W ogóle wymyśliłem sobie taki patent, słuchajcie, że Titus, dzięki, to było coś, to ja dziękuję. Dziękuję jeszcze raz Michalinie, jeśli nas słucha, a jeśli nie słucha, to też jej dziękuję. Słuchajcie, coś zacząłem mówić, kurwa, tracę wątek trochę już. W ogóle wymyśliłem sobie taki patent, wymyśliłem sobie taki patent, że myślę, że osoby gościowskie w egalitarnym programie o charakterze opiniotwórczym byłyby niezapowiedziane. Że taka niespodzianka z dupy jak dzisiaj. Znienacka, strzały znikąd, takie puf, puf, jak w czołówce filmu Za garść dolarów więcej, gdzie jedzie kowboj przez prerię, jest kadr, gdzie widać go z daleka i nagle pada strzał znikąd. Hrabia niczego, Mati i Paweł, to ja dziękuję za słuchanie. Wracaj na kochanego Twittera, trwa inba o zabieranie samochodów pijakom. Mam nadzieję, że bogatym pijakom. Radimir Lewakow, wczorajszy ten film mnie bardzo zdołował z podsumowania Polski 23. Mnie też. Wydaje mi się, że wydawało mi się, że będzie bardziej humorystyczny, że zostawił mnie z humorkiem, a zostawił mnie z takim właśnie, taka skondensowana dawka Polski. Nie mogę puścić Ennio Morricone Usagi, bo chcę włączyć reklamy na zapisie streama. Chociaż przy obecnej liczbie wyświetleń to te reklamy też nie mają jakiegoś kolosalnego znaczenia, o ile jakiekolwiek. Dlatego przypominam o łapkach w górę, przypominam o zostawieniu suba i jebanego dzwoneczka kliknięciu przypominam. I przypominam też o tym, że opiniotwórczy program o charakterze egalitarnym da się wspierać. Adresy wspierających platform macie na ekranie, ewentualnie bezpośrednio na YouTubie. Dobrze, słuchajcie. Ja powoli... X wam, bardzo miłe. Słuchajcie, ja powoli też muszę kończyć, bo chciałbym faktycznie chyba zmontować coś z tego dzisiejszego streama. A zanim to zmontuję, coś z dzisiejszego streama, to mam rzeczy jakieś do zrobienia. Takie rzeczy. Prozaiczne, życiowe, domowe. Odkurzanie, zmywanie i inne takie. Radimir Lewakow, jedyny live jaki oglądam teraz, bardzo mi miło. Łukasz, dzięki za streamka, dobrego dnia wszystkim. Ja również dziękuję. Dziękuję wam za obecność, dziękuję wam za łapki w górę, o których przypominam. Śniadanko zjem drugie. I słuchajcie. Miłego dnia ze śnieżnej Polski, mówi Julo. Miłego dnia z również śnieżnej Polski. Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj. Czy mam jeszcze wam za coś podziękować? Chyba nie, chyba już wszystko. Nadrobię sobie jeszcze ostatni film o Top Polakach do jutra. Do jutra, Mat. Marszałkiem Sejmu. Wiesz co, Ewa? Nie mogę być marszałkiem Sejmu, bo marszałek Sejmu musi się uczyć tych wszystkich regulaminów. A ja mam słabą pamięć. Słabą pamięć mam, no. Słuchajcie, dopóki nie zmontuję filmu z tego streamu, to podawajcie, szerujcie stream i powiedzcie ludziom, że był spoko. Wyślijcie go. Wiecie, komu go wyślijcie? Wyślijcie go tym. Wyślijcie go Janowi Pietrzakowi. Słuchajcie, podobno każdego z nas dzieli najwyżej 5 ścisków dłoni od prezydenta Stanów Zjednoczonych i od papieża. Więc od Jana Pietrzaka ile może nas dzielić? Z 4, 3, więc wysyłajcie i Ziemowitowi Szczerkowi wyślijcie i Janowi Pietrzakowi.
Także słuchajcie, dziękuję wam, do zobaczenia i dobrego dnia, mili ludzie i dobrzy ludzie. Eloszka, elo, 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 elo. I co? I gówno.